lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian lat batat kayèe batèe canggôk purèe iték angsa. Mandum seunang, geucok lom Nabi geutanyoe geuba lauteun. Jak peugöt lom peungumuman bak binatang lauteun, "Wahai binatang nyang na lam uteuen, lat batat kayèe batèe, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujut mandum, sujut mandum, binatang sujut mandum. Nyang hana sujut dua boh binatang, bui ngon asèe hana sujut. Laén sujut mandum. Nyang bui ngon asèe nyan dua boh partai, laén partai awaknyan hana sujut. Nyang keujeuet mandum watèe lahé Nabi nyoe, hana mandum ureueng seunang até, ladôm na ureueng nyang beungèh. Neu-eu Wahabi-Wahabi watèe ka lahé Nabi ka beungèh. Ka mulai peuék bak Facebook, ka mulai peuék bak media sosial bahwa Maulid Nabi itu bid'ah, bid'ah, bid'ah. Sabe teuingat keu Maulid Nabi bid'ah. Pakon keu Nabi sagai nyang beungèh? Pakon 17 Agustus hantom ikheun bid'ah? Ndak meudeh sigoe-goe watèe 17 Agustus ka ijak keudéh bak Kapolres, "Pak, Pak, Pak, lakèe meu'ah bèk lam tabek-tabek bendera, Pak. Memperingati 17 Agustus bid'ah." Nyan icakak ju lé awak Kapolda ngon Minimi timbak, du, du, du. Tapi keu Maulud Nabi sagai nyang na meuceukat keu bid'ah. Tapeugah bak jih na bid'ah hasanah, na bid'ah dalalah, na bayu. Nyan jak deungö awaknyan. Teutap bid'ah. Ya, pelaku bid'ah, kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Tang-tang jih mantong jih hadih nyan, tanyoe ka hék dah pai daya. Kaya kan? Kullu bid'ah, kullu bid'ah. Ka bid'ah puta nyang bid'ah nyan. Nyan rupanya. Nyang keujeuet ubena binatang sujud, nyang hana sujud bui ngon asèe. Meunyoe meunan teungku luar biasa, mandum meureumpok rahmat gara-gara lahé na. Mudah-mudahan deungon taperingati lahé Nabi malam nyoe, leubeh-leubeh tanyoe ka na lam dayah. Beumeureumpok rahmat, beumeureumpok syafaat singoh bak Nabi di uroe. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem ka singoh 12. Ulôn kureueng. Di Aceh 4 buleuen geupeugöt Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyan ban ureueng Aceh cinta keu Nabi. 4 buleuen Maulud. Meunyoe tajak u luwa Aceh, inoe hat hana lé Maulud gob. Hantom neu-eu di Jakarta, di Medan, inoe hat mantong iperingati Maulud hana lé bak gob. Tanyoe i Aceh 4 buleuen Maulud. Nyoe meunyoe pakat-pakat ukeue kadang lam puasa mantong Maulud. Nyan ban cinta geutanyoe keu buleuen keu lahé Nabi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah Ta'ala geuciptakan donya nyoe, óh lheueh geupeugöt donya nyoe, donya nyoe cukôp hina bak Allah, hina that-that. Donya nyoe hana yum bak Allah meudup sayeuep jamok. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah dup sayeuep jamok, sunggoh Allah han geubi ie meusaboh tijoh, meusaboh teugok han geubi ie keu kafé lé Allah meunyoe sangkira donya na yum bak Allah. Maka uroe nyoe hana yum donya cit takalon, maka kafé-kafé seunang geupeugöt Tuhan. Allah Ta'ala geuplè ju rahmat lam donya nyoe. Meunyoe basa geutanyoe hana geupiléh-piléh lé Allah, mandum meureumpok rahmat. Jangankan tanyoe ureueng Islam, kafé seunang. Ci neukalon Cristiano Ronaldo peumain bola, dubna kaya ih kafé lempap nyan. Sigoe imeu'en bola jih, péng ibayeue ék ibloe Tanoh Mirah nyoe ban saboh keucamatan. Saboh keucamatan ék ibloe sigoe imeu'en bola. Ukuran siab ibloe ju mandum nuku tanyoe-tanyoe i dalam. Geuneuk teubiet Pak Geuchik, imat bak toko bajèe geuchik-geuchik ipeugah tamong u dalam ka lheueh kubayeue droeneuh. Nyan ban kaya kafé geupeugöt lé Tuhan. Malah nyang aneh geutanyoe nyang Islam kadang-kadang gasien geupeugöt lé Allah. Ya, neukalon, donya hana yum bak Allah. Nabi neukheun, "Ad-dunya jiffah." Donya nyoe bangké. Maka soe nyang lét bangké adalah asèe biasa. Geutamsilkan lé Nabi ureueng nyang lét donya hina that-that. Tapi nyang aneh, di teungoh keuhinaan dunia, donya nyoe geupeuhina lé Allah, tapi ada teumpat dalam donya nyoe nyang geupeumulia lé Allah. Na teumpat mulia, na bahasa, na tutoe nyang paleng mulia, na kitab nyang paleng mulia di antara buku-buku, na buleuen nyang paleng mulia, na uroe nyang paleng mulia, dan di antara nyan na makhluk nyang paleng mulia. Ci neudeungoe saboh-saboh tatu. Teumpat nyang paleng mulia dalam donya nyoe adalah Ka'bah. Maka Ka'bah digelar, dikheun nyoe Ka'bah Baitullah. Peue ta Baitullah, meunyoe taeu saboh-saboh makna bait, rumah, Baitullah, rumoh Allah. Nyoe meunyoe bahasa ureuëng awam hana muphom geutanyoe peue Allah inan tinggai keuh. Ha, nyan bak tanyoe ureuëng beuet na payah tapeugah lé tanyoe kan. Rumah teumpat taseumbah Allah, Baitullah. Maka donya nyoe watée phon geupeugét lé Allah Taala, donya nyoe lagée keuboh ié laôt. Lagée keuboh ié donya nyoe phon geupeujeuet lé Allah. Maka dunia nyoe watée jeuet na proses. Saban lagée geutanyoe udeb manusia nyoe geupeugét Tuhan na proses. Geutanyoe dari segumpal air mani, 40 uroe menjadi segumpal darah. Dari 40 uroe nyan jeuet keu segumpal daging. Dari segumpal daging nyan barô geupruh nyawöng, geupasoe nyawöng. 120 uroe barô jeuet keu manusia. Donya nyoe watée jeuet lagée nyan, lagée keuboh ié laôt. Maka geuboh nan watée nyan Bakkah. Bakkah keuboh ié. Maka na dalam Al-Quran, Bakkatun Mubarakah. Rupanya keuboh nyan kreueh, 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 kreueh. Sehingga watée ka kreueh jeuet lah lagée bumoe nyoe, geucok Ka'bah geupeuduek lé Allah. Maka troh lah manusia keunan. Sehingga troh-troh manusia. Manusia yang pertama melakukan tawaf adalah Nabi Allah Adam alaihi salam. Sehingga dudoe troh ureuëng, troh-troh ramé-ramé ureuëng troh keunan. Watée ka ramé geupeugét lah bangunan-bangunan. Watée ka le bangunan, barô geubalek nan teuh dudoe sampoe meubalek nan Ka'bah nyan bak iduek Ka'bah adalah Makkah. Keupeue geuboh nan Makkah? Makkah adalah kota, maka ikheun lé ureuëng kota Mekkah. Watée ka le bangunan geuboh nan kota. Pakon Tanoh Mirah hana takheun kota, galom le bangunan. Nyang keujeuet dak teuga pat tinggai, kota Tanoh Mirah. Hana cocok. Pat tinggai kota Bireuen, ya, karena ka le bangunan. Pat tinggai di kota Matang Geulumpang Dua, cocok. Mantong nyang pat tinggai kota Aludeueng. Pat tinggai kota Blang Rambong. Hana cocok lom karena galom le bangunan. Meunyoe meunan nyan keuh Ka'bah nyan pusat donya. Ka'bah bak iduek nyan, bak iduek Ka'bah nyan pusat donya. Andai kata na manusia dalam donya nyoe keuneuk uko donya nyoe óh na luwah. Tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah ban peuet boh sagoe. Tahu u timu, tahu u barat, tahu utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya geupeugah lé Allah. Na nyang hana patéh, beudôh jak, jak cok taloe, ci teuikat, hu ju. Bék pakat lôn hana teumeung jak. Maka hinan phon geupeugét donya lé Allah. Meunyoe meunan kiamat donya, tée kiamat nyang keu Meukah nyan ilée phon kiamat. Geupinah Ka'bah lé Allah, geugulong donya. Geuyueb trompet lé malaikat. Watée geuyueb trompet, phum, geuyueb sangkakala, barulah geugulong donya. Nyan, berarti awai di Meukah kiamat, tanyoe Blang Rambong teulat trok. Meunyoe na ngon di Meukah, teumeung telepon, telepon keunoe, "Oh, kamoe ka kiamat." Seuôt ureuëng inoe Blang Rambong, "Kamoe nyoe ka siap-siap keunoe plueng upaya meuneng." Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu ma laha. Akan troh watée iza zulzilatil ardu zilzalaha, donya geuyok-yok, geuhayôn lé malaikat deungon guncangan nyang maha dahsyat, teuga that-that. Nyan bak watée nyan meugok-gok donya. Nyan watée nyan BMKG beuet jaroe. Baroekon beuôk geumpa ipeuteubiet bak buku, ipeuteubiet bak HP, ipeuteubiet bak Google, telah terjadi gempa di Tanoh Mirah 4,5 skala Richter. Tapi watée trok iza zulzilatil, nyan lite-lite gadoh. Hana meuduek lite lé, teuga that-that. Bak watée nyan, "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Dunia ini akan mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue nyang na lam bumoe teusuet u luwa. Manusia-manusia teubiet mandum. Bak kayée uteuen macam nyang na beusoe-beusoe bak tée jiulak mandum. Saban lagée tanyoe mabök, taék moto hantom tajak u Banda Aceh. Óh lheueh tapajoh inan mi kocok. Rupanya tabeurangkat keudeh trok lam Seulawah jiputa-puta, rupanya kon mi kocok, ikocok pula éh lam pruet teuh. Ban iteubiet ijo kuneng iteubiet. Nyan neukalon. Rupanya teuka brat goyang meunan, donya lagée nyan. Sehingga ureuëng-ureuëng inong bak watée nyan nyang mumé 6 buleuen lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Aneuëk miet nyang ubeuet-ubeuet teungku bak jaroe lheueh bak jaroe ma hana yum lé aneuëk bak watée nyan. Uroe nyoe prang di Palestina teungku itik bom lé Israel, buam ureuëng mantong geuteumeung rungkôm aneuëk. Maka na aneuëk nyang meulinggai lam leumueng ma. Tapi watée kiamat donya teungku rhot aneuëk, lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Begitu dahsyatnya kiamat. Mudah-mudahan talakée bak Allah tanyoe bék tateumeung rasa. Rupanya, "Wa takunul jibalu kal ihnil manfush." Gunong-gunong lagée gapeuh iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông. Sangkira jeuet tanyong watée nyan tatanyong bak gunong dari pane. Seuôt gunong Aceh Selatan, bang. Ho jak, ya, JJS lah, jalan-jalan sore. Geugulong donya lé Allah. Meunyoe meunan, nyang peurtama, teumpat nyang peurtama Ka'bah. Nyan teumpat nyang paleng mulia. Ka'bah nyan jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Eunteuk na teumpat laén lom nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, teumasok bak gampông geutanyoe. Hebat that gampông Tanoh Mirah nyoe. Na teumpat nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, tapi nyang disaksikan, nyang deuh kalon adalah malaikat. Maka aneh tanyoe. Na nyang geupeuleumah lé Allah deuh bak malaikat, han deuh bak manusia, deuh bak binatang, han deuh bak manusia, deuh bak manusia, han deuh bak binatang. Na nyang deuh bak manusia geupiléh lé Allah, han deuh bak manusia nyang laén. Contoh, geupeugét ileumé kasyaf lé Allah. Nyan ileumé kasyaf. Nyan kasyaf nyan meusoe-soe ureuëng nyang kasyaf. Geubuka pandangan mata hati lé Allah. Contoh na deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé ureuëng. Neukalon lagée manok-manok nyan, binatang deuh ikalon azeub kubu lé binatang. Han deuh ikalon lé manusia. Sangkira manusia deuh ikalon azeub kubu, hana ureuëng watée mugreb bak keudée geujak duek, pasti meuseujid geuplueng. Deuh ikalon, meusi deuh takalon azeub kubu, tapi leumo binatang. Maka ci neukalon na manok kadang-kadang, na sidroe ureuëng geupeulara manok. Keuna manok meubarokon teukuek, uk, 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 geuh keudeh su manok. Tapi ternyata na manok nyang watée meutikui ulée, krok, krok. Tapike peue keuneuk maté manok nyan. Ulée ka meutikui, tajak tacukéh, bruh iplueng. Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meulinggai. Iteupeue lé manok nyan po keuneuk meuning, tapi han jeuet ipeugah. Meunyoe sangkira jeuet ipeugah, awai jih meulinggai ngon po. Ikheun manok droeneuh sigoe minggu teuk. Geusok lé po kah siat teuk. Maka iteupeue han jeuet ipeugah. Nyan geupeugah lé Allah Taala, binatang-binatang iteupeue azeub kubu. Nyan ka, ahli nyan neukalon geupeugah bak ureuëng kasyaf lé Allah. Soe ureuëng kasyaf nyan? Na di Aceh? Na. Soe teungku? Teumasok Teungku Syik Tanoh Abée jameun. Nan teupat Tanoh Abée. Droeneuh Syik Tanoh Mirah sagai nan teupat. Tanoh Abée keudeh u Seulimum. Teungku Syik Tanoh Abée teungku. Keulebihan Teungku Syik Tanoh Abée manusia pertama dalam donya nyang sanggup sambot aneuëk bom. Itanyoe nyang na taeu bak filem teungku sambot aneuëk bom, tapi dalam dunia nyata galom pernah na ureuëng sambot aneuëk bom. Tapi Teungku Syik Tanoh Abée, watée jibom lé Belanda, bum, geugrob geuteugom aneuëk bom. Han beureutoh aneuëk bom lam jaroe. Geucok aneuëk bom nyan dudoe geupulang bak Belanda. Geukheun bak Belanda, "Nyak nda, cok takah pulang." Sampoe uroe nyoe icok aneuëk bom nyan ipuwoe u Belanda, ikeubah dalam museum. Kenang-kenangan manusia pertama yang bisa teugom aneuëk bom lam donya. Ya, neukalon hebat Teungku Syik Tanoh Abée, aneuëk bom geusambot, itanyoe boh u rot ateueh ulée teuh, mumang cungke balek rot. Teungku Syik Tanoh Abée, bai lapor lé gob, "Abu, Belanda ka itamong, Belanda ka trok Abu, iho pulan." Geuteubiet ju gét minah kah. Geucok peudeueng Teungku Syik Tanoh Abée. Geutamong lam bak leubue, geucang bak leubue, curah cruh, curah cruh, geureubam-geureubum maté Belanda. Nyan ban keuleubehan Teungku Syik Tanoh Abée. Geubeudôh geujak, geupeugah bak unoe, geupeugah bak keumuto, "Keumuto, kamoe hamba Allah, gata makhluk Allah, pat musoh Allah ka itamong, bantu kamoe." Ibeudôh keumuto, ui, lét Belanda. Jikab tam tum tam tum. Peue talawan ma ngon beudé ngon keumuto? Pajan keunong tatimbak? Rupanya payah plueng Belanda talo ngon keumuto. Pakon jeuet lagée nyan? Ureuëng nyan toe ngon Allah. Itanyoe tajak bak keumuto. Ci jak tre peugah tiga. "Keumuto, musoh Tuhan ka itamong." Seuôt lé keumuto, "Droeneuh peucukôp treb ka lôn preh." Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, soe lom ureuëng kasyaf-kasyaf nyan. Lagée contoh Abu Waila. Abu Ibrahim Waila, Teungku. Lôn tuan. Peue ji tu. Apa ibu? Satu. Abu Ibrahim Waila, meunyoe neujak u Waila na jalan saboh lang blang, jalan teupat, hana rayeuk jalan nyan. Ituléh bak ujong jalan, Jalan Abu Ibrahim Waila. Lôn tanyong bak ureuëng inan keupeue iboh nan Jalan Abu Ibrahim Waila. Rupanya bak saboh uroe Abu Waila geujak ngon honda, na ajudan geuh. Ureuëng teungoh imeu-u lang blang. Bak watée nyan, geukheun lé Abu tulak honda, lang blang geuyue tulak honda. Ureuëng laén teungoh imeu-u ikeubah langai-langai, jak tulak honda Abu dari gampông nyoe tumbôh gampông jih tulak lang blang. Rupanya gara-gara geutulak honda lang blang lé Abu Ibrahim Waila, dudoe ipeugét jalan hinan. Gara-gara seubab gobnyan, artinya gobnyan perintis pertama. Gara-gara geutulak honda lang blang jeuet jalan. Itanyoe tatulak honda ateueh jalan jeuet blang. Meunyoe meunan ék na ureuëng lom model nyan bak geutanyoe Teungku? Na. Ureuëng-ureuëng nyan, Abu Ibrahim Waila, Abu, teumasok Abu Tanoh Abée. Uroe jih bak geutanyoe na Teungku Syik Awe Geutah. Ureuëng nyan sidroe ureuëng nyang ka pernah berdosa, pernah berdosa, tapi di saat geulakée amphon uroe malam bak Allah, geupeuamphon dosa lé Allah, bisa kasyaf. Ureuëng nyang na dosa geupeuamphon dosa bisa kasyaf, apalagi manusia nyang hana. Ék na bak tanyoe ureuëng hana dosa? Lam kawan nyoe na ureuëng nyang hana dosa? Salah. Lam kawan nyoe ramé that-that ureuëng hana dosa. Andai kata na ureuëng-ureuëng hana dosa nyan tapinah, tayue minah mandum tinggai tanyoe-tanyoe, mungken treun geulanteue ban saboh kawan teuh ita. Tapi kareuna na ureuëng hana meudosa lam kawan tanyoe. Soe ureuëng hana meudosa nyan? Ipat aneuëk-aneuëk miet nyang ubeuet nyang geutingku lé mak mantong. Aneuëk-aneuëk miet nyang gohlom balek nyan na taklok dosa? Bunoe ka peugah na ka? Tiga-tiga sapeue? Aneuëk manyak nyang ubeuet-ubeuet gohlom taklok dosa. Hana ka hana huköm bak jih. Aneuëk manyak ubeuet-ubeuet nyan, maka aneuëk nyan geupeugét kasyaf lé Allah. Keuneuk kalon cuntoh. Sidroe aneuëk, aneuëk miet ubeuet. Ayah jih guru, ayah jih geumeungajar, keunan u Bireuen geumeungajar. Rupanya watée beungoh ayah jih sab lheueh geumanoe-manoe seumayang, lheueh geuseumayang suboh, abéh nyan ka poh 6.30 geumanoe-manoe gobnyan keuneuk meungajar. Gobnyan kareuna na aneuk ubeuet saboh, nyang geucok aneuk nyan watée beungoh, dang-dang geubeurangkat geujak meungajar, geupeuék ateueh honda geujak peumeu'en lé siat. Watée geujak peumeu'en geupiôh bak keudè, geubloe kueh, watée dudoe geucok geujok bak mak, geukheun bak aneuk, "Ayah jak ilée nyak beuh, dada, dada." Aneuk miet ubeuet, "Dada, dada." "Kisbai," geukheun lé mak. Geupeugah lé mak, "Kisbai, kisbai." Ipeugah lé aneuk miet, "Muah!" Kisbai. Rupanya tieb-tieb beungoh lagée nyan. Bak keubeutulan saboh beungoh. Bak saboh beungoh nyan aneuk nyan teungku iklik sabe-sabe. Hinoe iklik peue imoe takheun? Iklik. Meunyoe u Pidie imoe. Aneuk nyan iklik sabe-sabe ilakée seutôt yah. Geubeudôh ayah ka lheueh geujak peumeu'en-meu'en mantong iklik. Ilakée seutôt. Ka lheueh geubloe kueh mantong iklik, geujak bloe kueh laén lom. Ka abéh péng geuh 20 ribée geubloe makanan keu aneuk nyan. Aneuk nyan mantong iklik. Ilakée seutôt yah. Kareuna ka teulat geukheun lé ayah bak mai, "Hai, kacok ju keudeh sinyak siat, lôn ka teulat nyoe, karab teulat lé 5 minét teuk." Rupanya watée geucok lé mak, jitarek jilbab mak. Rupanya jilawan mak aneuk nyan, ukée jipanyang igaro bak muka mai, brah meugaro muka mai, lhée krek iteubiet darah bak muka mak. Padahai mak barokon cukup hék geujaga muka, skincare. Ata geupeusan bak COD lom. Ban geudong bak kaca ka meugaréh, meubaréh ka mirah. Geukheun bak aneuk, "Alah, aneuk meutuwah, keupeue bak muka ka garo? Cukup hék kujaga muka, tapi pakon ka garo inoe?" Aneuk diklik sabe-sabe. Rupanya geubeudôh ayah, geucok honda, geubalap, trok u Paya Meuneng. Puam, ipok lé Hiace. Muprek-prek maté yah inan bak teumpat nyan. Itelepon lé gob u rumoh bak peurumoh geuh. Lakoe neuh ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geuklik peurumoh ubé raya. Rupanya aneuk nyang iklik bunoe kon iteupeue ayah jih keuneuk mupok moto. Hanjeuet ipeugah, hanjeuet ipeugah. Padahai na reuncana ineuk peugah, "Ayang, bék neujak, Ayah. I Paya Meuneng Hiace ipreh droeneuh, Ayah." Tapi han iteupeue lé aneuk nyan, hanjeuet ipeugah, neu-eu peugah Tuhan. Watée disaát ka jeuet ipeugah, hai lagée-lagée tanyoe ka jeuet tapeugah, han tateupeue lé. Geubalek lé Allah. Pakon geubalek? Meunyoe sangkira tateupeue jeuet tapeugah, jeuet peugah dan teupeue, abéh. Meusti aneuk miet teungku jeuet ipeugah, iteupeue jeuet ipeugah, reuloh, reuloh. Iteupeue meusti iteupeue. Nyan abéh rahsia ayah ibuka bak mai. Ban geuwoe yah ikheun laju bak mak, "Mak, ayah karab na mak barô." Ayah sabe-sabe geuchat neuh. Geuseuôt lé yah bèk kapeugah kon-kon. Pulan, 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 pulan neutuléh pulan. Geukheun yah hana, ka neuhapôh. Nyoe, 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 bunoe ban lheueh neumeurumpok cut ngon sinong nyan hinan neupajoh bu saté lom i Bireuen. Ipeugah ibuka rahsia ayah bak ma. Nyang gura malam singoh ibuka rahsia ma bak ayah. Ipeugah, "Ayah, ayah, tanyoe pih karab na ayah saboh teuk." Mak sabe-sabe geu-inbox, geutuléh pulan, "Sayang lagi ngapain?" Geuseuôt lé ma bèk kon-kon. Ma meunyoe rahsia ma, rahsia ayah tiep malam ibuka, ka hana panyang umu aneuk nyan. Hana, neuku nyan cok listrik kon bak cok jih meuculok, cit lam punggong jih rot taculok. Maka watée ka jeuet ipeugah geubalek i Tuhan hana iteupeue. Watée hana iteupeue, ya, watée iteupeue, han jeuet ipeugah. Watée jeuet ipeugah, hana geubalek lé Tuhan. Ya, tu. Pakon tanyoe watée ka rayeuk-rayeuk han item kasyaf lé, ka meulabô ngon desya. Aneuk miet até putéh gleh hana desya. Ureueng hana desya bisa kasyaf. Maka penyebab penghalang desya, kasyaf geutanyoe adalah Desya. Desya tanyoe le that desya geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée, meunyoe meunan na nyang deuh kalon manusia, deuh kalon, han deuh kalon lé binatang. Meunyoe meunan cahaya nyang ibeudôh teumbôs ban tujoh lapéh langét, deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Nyang peurtama, Ka'bah. Rupanya watée banjir masa Nabi Nuh. Nabi Nuh pernah terjadi banjir besar. Na deungoe cerita nyan, Mi? Nabi Nuh geupeugét buet ateueh gunong. Ateueh gunong geupeugét buet, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Ipeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, manyang that kapeugét buet, ék trok ié keunan." Seuôt lé ureuëng laén, "Nuh, nyang keunan ié sang ngon ciriek payah taba." Na nyang gusuk-gusuk bak rueng Nabi Nuh, "Nuh, geutak ilham kah? Ateueh gunong kapeugét buet. Pajan ibeurangkat buet nyan?" Tapi Nabi Nuh geupeurintah lé Allah, teutab geupeugét ju buet nyan. Lheueh geupeugét buet inan, ikalon lé ureuëng, hana puas ureuëng. Ngon ikheun-kheun diejek-ejek Nabi Nuh buet droe geuh, rupanya dibuktikan lé ureuëng deungon perbuatan. Han seb ngon ejekan, beudôh ngon buet. Ibeudôh ramé-ramé, meujak toh ék teulang buet Nabi Nuh. Jak toh ék ramé-ramé. Peugét peungumuman lom. Peungumuman WC umum dibuka. WC umum. Jak toh ék ureuëng lam buet Nabi Nuh, meureutoh-reutoh, meuribée ureuëng jak uroe malam jak toh ék, peunoh ék lam buet Nabi Nuh. Ubé raya buet ék mandum di dalam. Ureuëng-ureuëng buta geukheun lé ureuëng buta, itanyong lé ureuëng bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak?" Geuseuôt, "Hawa-hawa cit, tapi hana kutuho jak." Tanyong lé ureuëng teubleuet, "Ma meunyoe kamoe ba neujak?" "Jeuet kujak." Icok ureuëng-ureuëng buta iba keunan. Rupanya di ureuëng buta teuh trok lam buet geutanyong lé ureuëng buta nyan. Ka trok ka, ka jeuet toh, toh ju. Geusuet ju i luweue geuh. Gobnyan geupike hana ureuëng teuh bak deuh kalon. Padahai geuthat jai ureuëng. Ha, geutoh ju, geusuet ju i luweue, ban geuneuk duek geuneuk tinggong, mupok ngon punggong ngon bintéh betra, ngon bok bintéh bot. Teuh mupok punggong teucrup ju keudeh, bum lam ék. Peunoh ék bak muka. Sira geubeudôh meugeurudah-rudah teuk. Puh! Puh! Keueung. Campli hana céh. Puh! Phét bacut ôn ubi that. Dudoe geurahôb-rahôb muka. Teuh geurahôb geusampôh mata. Pép-pép geukheun. Nyang barokon, ék punggong lam punggong. Nyoe kali nyoe ka balek, ék punggong lam mata. Ah, lheueh geurahôb-rahôb, sab, geusampôh-sampôh, ban geubleuet, ka teubleuet. Rupanya ka deuh ureuëng, oh, ramé lagak. Ka deuh ureuëng dum. Ureuëng buta ka puléh, nyang capiek reubah ka puléh geuh nyan. Meuwoe-woe teuh. Watée woe tanyong lé gob, "Hai, jak ka timang that ka neujak?" "Ka puléh ku." "Pat meuteumé ubat?" "Lam bot sinoe." "Peue keu ubat?" "Ék." Seuôt ureuëng bék mayang, geuseuôt lé ureuëng capiek, "Nyoe, lôn-lôn ka puléh." Geuseuôt lé ureuëng supak, "Lôn-lôn ka puléh." Biet mandum, mandum ka meungaku, ka. Meunyoe meunan ék lam bot Nabi Noh jeuet keu ubat. Beudôh, jak teuh ramé-ramé, ka jak cok ék teuma. Ka peugét peungumuman lom. Uroe nyan peungumuman, WC umum dibuka. Nyoe ka balek, peungumuman, rumah sakét umum dibuka. Jak ramé-ramé, jak angkot ék, puwoe ék. Saboh-saboh umpang sapo. Pitah nyang lego, "Peue nyan, ubat, ubat, ék." Na nyang ka teulat trok. Watée ka teulat trok, gobnyan ka hana lé, ka pép-pép. Geukheun. Lagée-lagée nyoe. Model-model nyoe dum. Teuh na keudroe tuwoe keu gob. Mbék ôk hai keubah. Ndak meudeh hana keubah ék kreueh, ék cirek keu keubah. Geukheun lé ngon sidroe teuk, adak tampép-pép, hana lé barang. Man kiban cara man, peue kiban cara, tacungke tata lalungki. Seuôt sidroe teuk, adak tacungke pih habéh teubiet. Man kiban cit, jak angkot ié tarah. Peue angkot teuh ié ramé-ramé, rah, rah, uwot, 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 uwot. Rupanya cok ija lap. Pasoe lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca mantong." Keu mak ku batuk ka 3 minggu hana glah-glah. Puwoe rumoh, trok rumoh, jieb di ureuëng. Nyoe lah seugar. Meukilat beutera Nabi Nuh dudoe iut uroe malam lé ureuëng. Seucara akai ngon logika hana mungken gleh ék nyang na lam bot Nabi Nuh. Rupanya watée ka gleh mandum Allah geupeurintah, "Nuh, ék lam kapai. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam kapai. Donya lôn keumeuk peulham." Dalam riwayat, Nabi Nuh 100 thon geudakwah, 100 droe ureuëng meuiman. 10 thon sidroe ureuëng meuiman. 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Teumasok peurumoh-peurumoh droe geuh ngon aneuëk droe geuh han meuiman. Masya Allah, Nabi geutanyoe 23 thon geudakwah Nabi tanyoe. Teumbus dakwah Nabi dari Arab trok u Tanoh Mirah. Padahai Nabi hantom geujak u Tanoh Mirah. Tapi ipatéh lé ureuëng keu Nabi sampai malam nyoe ipeugét maulud Nabi. Rupanya hebat that Nabi tanyoe. Nabi Nuh teungku, aneuëk ngon peurumoh droe geuh han meuiman. Geuyue ék ureuëng mandum ék lam beutera, donya geumeuk peulham lé Allah. Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam beutera. Rupanya watée ka abéh ék ureuëng geujak, geujak tanyong lé Nabi Nuh bak ureuëng-ureuëng agam. Ureuëng agam ka abéh mandum, geuseuôt lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka. Ilée man na ék?" "Nyoe ho ngon sidin dua. Sidon ho ijak. Umpak ngon idola. Iraman hoi. Umpak ngon imaé. Ilam cah na ék. Umpak ngon si Ali." Rupanya ka abéh geutanyong mandum geutanyong, "Aneuëk lôn na ék si Kanaan?" Aneuëk Nabi Nuh beunama Kanaan nyang agam. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kamoe pakat na, tapi keudeh ijak. Hana item jak keunoe." Brum ie mata Nabi Nuh. Geubeudôh geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ti na geuék?" "Umpak ngon Fatimah." "Sini na ék?" "Sini, sini nang Bang Din." "Na, umpak ngon Nabon." "Kak Bunsu peurumoh Bang Leman?" "Na." Abéh geutanyong ureuëng inong mandum geutanyong, "Peurumoh lôn na ék?" Geuseuôt lé ureuëng inong, "Kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Brum ie mata Nabi Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuëk geuh. Ya! Itu na. Kreng-kreng. Takot itu nonton. Ya bunayya. Wahai aneuëk lôn, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Na beuhi beudôh bulée keuh? Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai teun, meukreng-kreng thon. Buka. Ya bunayya, hai aneuëk lôn, irkab ma'ana, keunoe ék sajan lôn. Wala takun ma'al kafirin, gata bék sajan ureuëng kafé aneuëk. Eu aneuëk, eu, bah até jantong. Jak sajan lôn ék lam beuntrang, bék lé tadong ngon ureuëng gampông tan jituri Allah Ta'ala. Wahai anakku, keunoe jak. Seuôt lé aneuëk Nabi Nuh di lam kawan nyan, "Ayah, neujak aju droeneuh. Lôn keumeue ék ateueh bukét. Aneuëk, bukét-bukét lham. Han ayah, lôn ék ateueh gunong. Gunong-gunong lham aneuk. Han ayah, kuék ateueh bak kayée. Bak-bak kayée lham aneuk. Han ayah, keunoe aneuk. Keunoe ayah. Teunyata teugeue Nabi Nuh, ipakat Nabi Nuh keudeh. Bru-bru ie mata Nabi Nuh, geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai anakku, dulu kita hidup bersama, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja. Ayah begitu cinta kepadamu, Nak. Tapi hari ini apa yang terjadi? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Ayah ke kanan, engkau ke kiri, Nak. Kita tidak akan mungkin bersatu kembali. Ini pertemuan terakhir kita, wahai anakku. Di dunia pertemuan kita terakhir, sampai di akhirat kita tidak akan berjumpa lagi. Aneuk, kah han kameuiman, aneuk, oh noe lôn ngon gata, aneuk meutuah. Selamat tinggai, aneuk. Selamat tinggai. Selamat tinggal, anakku. Oh noe pertemuan tanyoe." Weueh that até Nabi Nuh. Geubalek keue Nabi Nuh meuhôi teuk peurumoh. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia." Rupanya geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh. Meunyoe bahasa geutanyoe, bahasa geutanyoe. Meunyoe bahasa tanyoe, nyoe lakée meu'ah bahasa tanyoe. Bang Noh. Hai bahasa tanyoe, bèk enteuk peugah lôn jak peugah keu Nabi Bang Noh, ka viral lom kèe, siat viral kèe. Em tadeungoe pih. Tadeungoe teuk gob komen, lé pupui komen. Itu keu nyang keu Nabi kheun Bang Noh. Kah bangai ka deungoe. Meunyoe bahasa tanyoe lôn peugah. Geukheun bak Nabi Noh, "Neujak ju droeneuh, lôn keuneuk sajan Kanaan. Lôn keumeue ék ateueh gunong, gunong-gunong lham. Han. Lôn ék ateueh bukét, bukét lham. Lôn ék ateueh bak kayée, bak kayée lham. Han." Brum ie mata Nabi Noh. Rupanya geukheun lé Nabi Noh, "Wahai adindaku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi apa yang terjadi hari ini? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Oh my darling, goodbye." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Noh, "Got, got, panyang iku, geulungku panyang mata." Sehingga lham aneuk Nabi Noh ngon peurumoh Nabi Noh dalam ie raya. Meunyoe meunan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu daripada api neraka. Mangat that tajaga aneuk gob bak tajaga aneuk droe. Mangat that tajaga peurumoh gob ngon tajaga peurumoh droe. Mangat that tajaga ayam manok potong nyang na 5000 boh ngon tajaga aneuk saboh. Payah that bak tajaga. Ilôn kok weueh lôn malam nyoe lôn kalon na ureueng tuha dua goe meuteumeung piala. Artinya, neudeungoe ilée. Nyang weueh lôn na neuteupeue, artinya ban dua goe, ban dua boh aneuk geuh nyan jiteumeung cok juara. Cukup bangga kan? Cukup bangga kan? Aneuk-aneuk geuh nyan ban dua boh na lam dayah, ban dua boh icok juara lé aneuk geuh nyan dua goe. Eh, yah, nyan bangga jeuet keu yah teuh piala beuna. Beutingat neuh keu gurée. Oh, neuh droeneuh dua boh piala, neujok keu teungku saboh. Gara-gara teungku, gara-gara pimpinan dayah, geupeurunoe aneuk geuh nyan, kok carông aneuk geuh nyan. Pimpinan dayah meuthon buet geuh nyan simalam, dua boh piala. Nyan lôn weueh ku. Rang hom na neukhém. Nyan, payah that Teungku bak tajaga. Maka uroe nyoe ci neukalon teuh aneuk-aneuk tanyoe ka mulai karam cit, lham cit. Uta lham jih kon karam lam ie, tapi karam iman. Peurumoh tanyoe karam iman. Ci neueu contoh karam tanyoe uroe nyoe. Ai. Icot iju. Masjid nyoe pat blah rat noe, lapangan blah rat deh. Seupôt imeu'en bola, aneuk miet tanyoe bak lapangan. Meujan-jan poh 6 seupôt hana ipiôh lom. Watée ibang di masjid, ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Tabeudôh tadong bak pintoe masjid. Tahôi aneuk bak lapangan bola, "Aneuk, oh! Ayah bak pintoe masjid." Iseuôt lé aneuk bak lapangan bola, "Ayah, lôn bak gon bola." Keunoe aneuk. Keunoe ayah. Han kajak keunoe teulah aneuk. Han neujak keunoe teulah ayah. Final. Uroe nyoe tanyoe lawan Paya Bieng. Meusi contoh. Nanti lah awak Paya Bieng kai preh droe kulom. Tanyoe lawan Bireuen, tanyoe lawan Cot Bada, ya. Tapakat jih meuseujid, jih mantong lam lapangan bola. Andai kata, saboh-saboh gampông na ureuëng 300 boh KK, 300 boh. Geubeudôh 300 nyan ban 300 geujak u meuseujid, 300 droe ureuëng ka na u meuseujid. Sira geujak lakoe geuba peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Bujak tajak u meuseujid," geumat bak jaroe peurumoh. Sama deungon 300 droe ureuëng meunyoe ban 300 boh KK geupakat peurumoh, 600 droe ureuëng ka na u meuseujid. Geupakat aneuk saboh mantong lam rumoh bék geuba mandum, sidroe geuba aneuk. Sama deungon saboh rumoh lhée droe geujak u meuseujid, 3 kali 3, 900 droe ureuëng na u meuseujid, han lôt meuseujid. Tapi teunyata tapareksa lam gampông kon 900 lam meuseujid, 9 droe geulam meuseujid. Nyan cit lhée geulam meuseujid. Meuseujid tanyoe nyang na di Cot Iju, meunyoe na watée mugreb, meutamah ngon ureuëng ipiôh-piôh lewat bak jalan. Meunyoe suboh lagée haba nyan, meuseujid tatamah laju-laju, sapanyang laju ureuëng lagée haba nyan. Meutamah sab maju laju-laju, ukeue jak sab geudeh ka bak binéh mimbar ureuëng tinggai. Meunan cit lam gampông neuupaya. Tapakat peurumoh teuh. Watée seupôt iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Meunyoe taazan lagée nyan, teuh ureuëng jak keu trok peudada kalau habéh. Ha. Ya kan? Nyang ban di Aceh ureuëng azan, that panyang-panyang nafah. Di Arab pane panyang ya azan. Di Arab meugét that ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng han lam meuseujid. Di Aceh. Hayya 'alal falah. Meunyoe keunoe ureuëng panyang tu, cukôp panyang. Uma kok daga. Kurang 30 minét azan mantong. Teuta ureuëng that tapi. Igop ya Arab meulagak that ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng han lôt meuseujid. Buka, itanyoe lé azan, tabeudôh tadong bak pintoe meulasah, tahé peurumoh, "Peurumoh, oh! Lôn bak pintoe meulasah." Geuseuôt lé peurumoh, "Lôn bak geureupôh iték." Aneuk iték dua aneuk teuk hana iwoe. Aléh keucok ie ceurapée. Rak-rak uroe takheun teupok teungoh beucok keu gata-gata. Ilôn pih geuthat that treb ka hawa kuota 2023. Meunyoe meunan ka ilée, nyang peureulée peugah kon keu Nabi Nuh. Watée banjir nyan raya that banjir ngop, rupanya Ka'bah geucok geupinah lé Allah, geupinah Ka'bah. Sehingga dudoe di masa Nabi Allah Ibrahim, Neukheun lé Allah keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim!" "Na lôn, ya Allah." "Bangun Ka'bah keulayi." Beudôh jak peugöt Ka'bah keulayi. Rupanya geukheun lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn peugöt, ya Allah, bak dasar droe, bak pondasi droe. Hana lôn tupat, ya Allah, pakat Ismail, Ismail jak. Hana lôn tupat, ya Allah, ci kalon u langét." U langét kalon, geukalon lah u langét lé Nabi Ibrahim. Deuh lah awan hitam meutumpôk. Seutôt awan nyan. Maka awan nyan ijak, awan bacut-bacut geuseutôt lé Nabi Ibrahim. Akhirnya trok bak pondasi Ka'bah, jibeudôh cahaya. Maka hinan lah geubangun keulayi Ka'bah lé Nabi Ibrahim. Bangun, bangun, bangun Ka'bah. Teungoh geususun-susun Ka'bah, geuék manyang. Rupanya na batée sineuk. Kareuna han trok lé ka manyang, geucok batée nyan geupeuduek, geuék Nabi Ibrahim ateueh batée nyan. Watée geugilhô batée nyan, ilôb gaki Nabi Ibrahim lam batée nyan. Sab leumiek batée, maka batée nyan geuboh nan Makam Ibrahim. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe watée tapeugah makam geupike kuburan. Padahai makam kama berdiri, makam tempat berdiri, bak geudong Nabi Allah Ibrahim. Rupanya geucok batée laén lé malaikat. Geupeugah lé Allah Taala, "Ibrahim." Malaikat, "Soe aneuk, ya Allah, dan tang hi aneuk Palestina ka aneuk nyan." Ho mak, neucok tiga aneuk nyoe. Ubena ureuëng mandum nonton aneuk droeneuh, hana soe nonton lôn. Keunoe ka eu kah lom na aneuk, peue buet keunan ka eu. Peue ka eu aneuk miet ubeut kah, treb mantong, ka beuet lé beumalem. Ka. Keunoe eu ka. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, na lôn ya Allah. Tacok aneuk batée sineuk nyang na lam syeuruga, tajok ubak Ibrahim, tayue peuduek bak sagoe Ka'bah." Geucok lah batée nyan lé malaikat, geujak peuduek bak sagoe Ka'bah, geujok bak Ibrahim, geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Batée nyan geuboh nan Hajar, aneuk inong Hajar Aswad, agam na ikheun Hajar Jahannam. Hajar Aswad. Hajar batu aswadun bersangatan hitam, ya kan? Ha. Ha? Oh, hitam kling. Nyang keujeuet ibadat geutanyoe meunyangkot ngon batée. Nyang keujeuet udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Ci neueu udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Mak tanyoe jameun watée lheueh geupeulahé tanyoe nyan, reutak-reutak neudara nyoe hana peue tapeugah, hana teuingat. Watée jameun uroe jih ureuëng inong asai meulahirkan, meunan meulahirkan, geucok batée teungku ubé boh u teupuliek. Geutot batée nyan. Teududoe ka meunyum peusam-peusam bacut batée nyan, geubalot ngon ija. Geubalot ngon ôn lawah. Geubalot ngon ija meupadum lapéh, dudoe geucok geupeuduek bak pruet. Nya, nyoe jameun uroe jih. Nya, geuboh nan ureuëng madeueng. Nya, geupeuduek batée bak pruet nyoe mi kan. Bék ka seuôt kah, kah gohlom. Ureuëng inong awai. Uroe nyoe hana lé ata nyan kareuna kana gosok listrik. Tinggai culok cok bak bintéh, su'um, teuka jih ka su'um, meutat, maté keudroe otomatis. Nah, meunyoe hai tem maté gosok, ya maté ureuëng theun lah. Batée, ci neueu. Nyang peurtama, ban lahé tanyoe geucok batée geupeuduek bak pruet. Bak pruet mak teuh, kon bak pruet tanyoe, meunyoe bak pruet tanyoe keumah teuh. Tabeudôh tajak bak dapu. Rupanya bak dapu jameun na batée lhée neuk. Geupeuduek batée lhée neuk, siap, nyang lhée neuk batée geupeuduek beulangong, geupeuduek kanot. Nyan batée nyan geuboh nan batée seulungkée. Nyan, meunyan karah na ka teupeue lé ka. Batée seulung, ureuëng inong, ureuëng agam, bahasa Indonesia. Seulungku ju. Ka, maka batée cit. Alheuh nyan lheueh geupeuduek bu beuna kuah, tapajoh bu beuna kuah. Artinya kuah nyan harus diproses beuna asam. Nah, meunyoe meunan asam nyan geupéh ngon batée cit. Uroe nyoe kan na batée, batée mupéh. Nyan, mungken uroe nyoe nyan karab hana itu'oh lé aneuk miet. Jinoe ka na blender. Uroe nyoe tinggai cok campli, cok boh tomat, plung meuju keunan, teugan blender, brum, tinggai takheun nyang meunyoe hana céh kupeucéh kah. Uroe jih awai batée mupéh. Ha, batée mupéh siap, geupéh, geutulak lé ukeue, asam ukeue mandum. Jih hana jeuet pakai iga trét. Geukot asam, puak u likot, ho kajak keunoe ukeue. Teukeunong boh asam tunti lagée tajak jalan becek meugunoe meusiriek keudeh lé. Teukeunong boh tomat han tu'oh peugöt, makin tasintop ipoh laén. Teukeunong lada keurutam, keurutum, keurutam, keurutum lagée moto giling, ipéh beskot nyan. Jameun. Kali nyan siap geukuet nyan pum lam beulangong. Ha, wai. Uroe jih kon geuramah santan lom, siap geuramah santan ureueng inong, ramah santan. Ha, nyang keujeuet kamoe agam sabe-sabe pajoh ie rhah jaroe peurumoh. Nyang gura peurumoh kon ukée geuh ka teusuet ukot luwa teuh. Alah bék taingat-ingat ata nyan. Ha, ukée geuh ceumeukam igob bak aki geuh nyan bak jaroe. Geuramah, siap geuramah santan geucok cap geugeulawa keudeh. Keureumeue geuramah lé lom. Teungoh geuramah-geuramah ka gatai ulée. Gayong ie bak jaroe wie, ramah santan jaroe uneuen, gatai ulée, geubeuet siap geugaru. Bak geugaru ulée rupanya santan itreun ri rak singkée brum lam beulangong. Soe keuneuk pinah? Beudôh kamoe agam pajoh. Peugah lom bak gob, peurumoh lôn magun payah talieh singkée, kiban han talieh ie singkée ka lheueh tapajoh. Maka jameun ci neukalon na batée geuboh nan batée mupéh. Ha, uroe nyoe ka di, karena kecanggihan zaman, barokon ngon dapu nyan, uroe nyoe ka na kompor gas, pam, bum, hu. Ya, ka batée. Alheuh nyan tanyoe peureulée beutajam sikin, beutajam parang, beutajam cangkôi, beuna batée meuasah, batée. Ci neueu nyoe meuhubungan ngon batée mandum. Tapeugöt rumoh, uroe nyoe ngak kong rumoh beuna batu cit, batu ba. Hubungi Imum Syik Cot Ijo. Hai peureulée bata keu makanya tu ya. Ya kan? Oh, beuna ngak kong pondasi, beuna lom batée koral. Ngak kong bintéh, beuna kerikil dan sebagainya. Batée cit, ci neueu batée mandum. Kamoe agam ngak meuhi PD bacut. Na incin, bak incin pih na batée. Na batée giok, batée solar, ya, giok solar, teuh geutumbok u peurumoh iteubiet pertama. Batée. Alheuh nyan na ureueng geutreun lam krueng buet geuh nyan geujak kut batée. Uroe geukut batée, malam geuduek bak keudè kupi geupéh batée. Puam, ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée, ék ma kah, ék ma kée. Pluk maté geuh bak geupéh-péh batée, rupanya jak geutamong lam kubu, bak ulée sineuk, bak gaki sineuk pih na ba, ineuk i teutap lom lé batée. Watée ibadat geujak bak Ka'bah pih na batée, batée Hajar As. Watée beurangkat u akhirat, teunyata meunyoe maté gobnyan lam ibadat, meurumpok ngon batée Hajar Aswad dalam syuru. Meunyoe tamong nuraka, lam nuraka, asoe nuraka waquduhan nasu wal hijarah, asoe nuraka pih manusia ngon aneuk ba, teunyata hana putôh hubungan geutanyoe ngon batée. Ka, rupanya lheueh geupeuduek Hajar Aswad, Allah geukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tahôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya nyoe tayue jak keunoe tayue tawaf." Geuyue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, adak pih lôn hôi hana mungken deuh ideungoe, ya Allah. Awaknyan jiôh ideh di Blang Rambong, ya Allah. Awaknyan jiôh di Tanoh Mirah, awaknyan di Paya Udeueng, di Paya Meuneng, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, han deuh ideungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas lôn peudeungoe." Maka bak watée nyan geudong Nabi Ibrahim, ubena nan manusia lam donya teuhafal pada Nabi Ibrahim. Watée nyan geudong geuhôi teumandum lé Nabi Ibrahim, meusi meugeuhôi meunoe, contoh, Abdullah, Nyoe ubena Abdullah lam donya. Rusli, Nurdin, mandum geuhôi keunoe, keunoe. Geuyue hôi lé Allah dua droe. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb. Nyang keudua, ureuëng nyang galom udeb. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb lagée tanyoe. Nyang keudua, geuyue hôi ureuëng nyang galom udeb. Soe nyang galom udeb? Nyang mantong lam rahim mak, mantong lam sulbiyah nyang geuyue hôi. Artinya, ureuëng nyang ka maté hana geuyue hôi lé. Maka geuhôi. Watée geuhôi nyan iseuôt, soe tukang seuôt? Nyawöng geutanyoe seuôt. Ban geuhôi pulan bin pulen, iseuôt lé nyawöng, "Labbaik, labbaik." Maka ureuëng teuh geujak u Tanoh Suci geukheun ata nyan, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka labbaik." Ya, labbaik. Kami penuhi, ya Allah, panggilan-Mu. Rupanya hadirin yang berbahagia, watée geuhôi Nabi Ibrahim geuseuôt lé ureuëng, "Labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "U." Nyang meunurot geu u. Na ureuëng tangga bang ka laén lom tu, aci neuci lom. Di ék sang nyoe, apui ék keudroe. Ka hana nyaman lé. Efek nyan cit, efek bubut. Satu. Ka habéh. Ka, rupanya mi, nya, na ureuëng geuseuôt, "Oh," meunyoe basa tanyoe, "Labbaik," sigoe. Maka sigoe geujak u tanoh su, na ureuëng dua goe geuseuôt, meunyoe basa tanyoe, "Oh, oh," dua goe geujak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe geujak. Maka na ureuëng nyang tujoh goe geuseuôt, tujoh goe geujak. Ilôn nyang meupikeran, lôn kon lagée Abu Paya Pasi nyang kiban cara geuseuôt. Sabe-sabe geujak geuh nyan. Sabe-sabe geuwoe haji geujak, umrah geuwoe lé geujak lé. Nyan sang geuh nyan lagée ureuëng Samadiyah ju geuseuôt, empat, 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 sabe-sabe geujak geuh nyan. Na ureuëng rupanya watée geuhôi hana seuôt-seuôt. Maka hana geuteumeung jak, kaya, cukup kaya, hana meuteumeung jak. Tapi nyang aneh, óh lheueh geutreun Nabi Ibrahim, meunan geutreun Nabi Ibrahim, ibeudôh Iblih. Idong Iblih bak sagoe Ka'bah jipih hôi. Pulan ben pulen geuseuôt lé ureuëng, "Oh," na ureuëng seuôt. "Oh, cuda, oh, oh, kak, oh, oh," geuseuôt. Rupanya ureuëng nyang ihôi lé Iblih nyan pih meureumpok jak u tanoh su, gobnyan meuteumeung jak u tanoh suci. Maka ureuëng jak u tanoh suci na panggilan Allah, na panggilan Nabi, na panggilan Iblih. Nyang panggilan Allah nyoe keu geuboh nan haji mabrur. Pat tanda haji mabrur? Watée geuwoe idéh meutamah taat, meutamah saleh, barakon kriet, putôh ubena bulée kriet. Nyoe hana lé kriet. Barakon nyoe basa tanyoe hana tupi bak ulée, nyoe ka na tupi. Barakon hantom ija krông, nyoe ka meuija krông. Ka seuring bak majeulis taklim, nyan tanda haji mabrur. Tapi na panggilan Iblih teungku. Maka geujak keudeh panggilan Iblih. Ci neueu na lakée meuáh cuntoh ureuëng inong kadang troh keudeh, rupanya u tanoh suci geujak cit. Bandum na jai artis-artis jak u tanoh suci nyoe kan. Artis tapi watée woe deh puta perubahan. Hana sapeue pih. Teuh troh keudeh meuhalangan, paih troh u tanoh suci paih halangan, mong blaih uroe halangan. Igob itawaf, igob isa'i, gobnyan geuéh lam hotel keudroe. Abéh halangan meusambong ka ciret. Mong blaih uroe ciret. Geuwoe ka keudeh igob ipuwoe pahala, ipuwoe nyoe, gobnyan geupuwoe pampers. Meunan troh keunoe tatanyong bak gobnyan kiban hajah, alhamdulillah. Cukôp mangat-mangat makanan ya Rab. Makanan empeuen geujak peugah wane. Hajah, hajah, teuh kacamata, ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Bak babah, bak igoe keunong kawat lom, pakai kawat gigi. Yum kawat nyan 15 juta. Igob 15 juta ipageue lampôh ngon kawat, igob nyang geupageue babah. Bék itamong manok. Tapi ternyata ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, ubena manok pluk u dalam mandum itamong. Silop-silop tinggi keunong, kon hanjeuet silop tinggi, nyang bak geujak silop tinggi keunong iluweue legging lom. Hajah. Teugeujak meunan hanjeuet meugeuntot, teugeutôh hai teubiet geuntot. Nyoe nyang panggilan-panggilan Iblih lagée nyoe cukup yo teuh. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, nyoe Ka'bah nyoe jibeudôh cahaya teumbus u laôt droeneuh. Ka, saboh. Nyang keudua, na teumpat, nyoe donya hina geupeumulia teumpat di Tuhan. Selain daripada Ka'bah, teumpat nyang paleng mulia masjid. Al-Masjid Baitullah. Masjid juga rumah Allah. Maka masjid mulia. Mulia gampông tanyoe na masjid. Maka masjid cahaya teumbus u langét. Na ureuëng kheun, "Hai Teungku, keupeue raya-raya that peugét meuseujid?" Hanjeuet kheun keupeue raya-raya that peugét meuseujid. Meunyoe bék raya that peugét meuseujid, peue cit taneuk peugét unoe beuraya, lapangan bola, stadion, teumpat futsal tapeugét. Peugét meuseujid beuraya, karena dalam meuseujid nyan na dua boh makhluk Tuhan nyang hana teubiet-teubiet lam meuseujid. Nyang peurtama, jin Islam. Nyang keudua, nyan lam meuseujid sabe na. Maka lam meuseujid na malaikat. Dalam meuseujid na jin. Geuseuôt lé ureuëng ék na jin lam meuseujid, meumeuseujid jin bina. Sama langan na meuseujid jin. Di Arab, ikeue Masjidil Haram nyan na meuseujid jin lom. Na jin jameun itamong Islam, ipeugét meuseujid bak Nabi, geuboh teunan meuseujid jin. Ya, malah na nyang luar biasa, na jin peugét meuseujid lom. Masa Nabi Sulaiman ibeudôh jén-jén, ilôb lam laôt, ijak kuet batée mandum, ipeugét meuseujid geuyue Nabi Sulaiman. Jén awai, icok batée lam laôt ipeugét meuseujid. Jén lawét nyoe icok batée meuseujid ipeugét rumoh ma jih. Entée tapeugah meunan muphom keu panitia, kon lôn panitia meuseujid. Uroe nyoe lagée abah nyan teken kamoe panitia 100 juta, teutrok 70, 30 ho, ibagi-bagi lé jén lempap nyan. Tapeugah nyan tantang ka tapeugah keu gob, padahai cit nyoe gob nyang pajoh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan lam meuseujid na jén, nyang keujeuet ureuëng na meupaké teutrok lam meuseujid, teungeut ureuëng lam meuseujid, uroe Jumat na ureuëng han teungeut di rumoh teutrok meuseujid teungeut. Ikeue lam geuduek nyang tapike tantang khusyuk that, ganya rupanya meugroe-groe. I teungku nyang pidato meuapui-apui ganya meu-ie ganya, gob meuapui ganya meu-ie, meurijoh-rijoh ju ie teubiet. Abéh khutubah tiga, beudôh seumayang, tadayang puta khutubah bunoe, meusikrek na khutubah. Gaéh meuseujid. Ya, neukalon. Na ureuëng nyang aneh lom, gob ibaca khutubah, nyang gadoh gasa-gasa incin bak tapak aki keudroe. Nyang geuteubiet itam tapak. Na, ya kan? Na kan? Ha, na nyang peungalaman lam kawan. Maka dalam masjid na jin, ka? Dan na malaikat, maka masjid teumbus cahya ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon padum boh ka? Dua, Ka'bah ngon masjid. Nyang keulhée, teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran lam rumoh nyan, atau ureuëng nyang baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Man tamita teuk rumoh nyan, pat tamita lom. Payah ka. Meunyoe meunan uroe nyoe nyang na di Aceh, nyang keuh kon dapu hai mi. Ilôn meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh awak nyan seuôt. Dapu. Dayah. Jameun di Aceh rata ureuëng baca Quran. Di meuseujid Yasin, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim." Ya rata jameun bak meuseujid. Uroe nyoe pat takueb lom nyang keu hidayah nyan tinggai. Hidayah na baca Yasin kan? Baca. Keujeuet laba aneuk-aneuk teunai baca Yasin. Iwoe kadang-kadang malam-malam sigoe-goe geutelepon lé ayah i gampông. Telepon lé mak i gampông, "Assalamualaikum." I blang blah deh glah 8 barô jeuet pakai HP, i blang blah deh. Glah 8 barô jeuet pakai HP. Telepon, "Assalamualaikum, gurée." "Waalaikumsalam." Aneuk geuh glah 6 barô. Neupeugah sigoe bak sinyak lôn, Neutulông yue woe sigoe, ilôn pulen gampông, aneuk lôn Teungku. Ayah brat sakét, ka sigoe minggu hana leupah makanan, Teungku peugah sigoe neuyue woe. Gét, gét. Pengumuman Teungku Pulan bin Pulen harab keu posko ilée siat. Droeneuh amanah ayah, amanah mak droeneuh malam nyoe, droeneuh payah woe. Ibeudôh aneuk tanyoe meunyoe na bak dayah seunang até teugeulom pulang misa malanga. Ibeudôh teungoh malam, hai mi meutuwah, ilakée idin, icok kitab, ipasoe lam tah. Iseutôt moto hana péng, iék ju moto, ikheun bak moto rayeuk, "Bang, ho, langsa meusigeudeh gét kamoe." Iék ju keudeh u dalam, itanyong lé keunet, "Mang teuh engkoh dek?" "Padum bang langsa?" "70 dek." "Oh ma nyang na péng 50 bang." "Uma hanjeuet nyoe dek?" "Hai bang, meunyoe hana hanjeuet bang, lôn peugala kitab keu droeneuh, nyoe pat kitab lôn peugala, lôn keumeung woe ayah lôn sakét." "Bak bangku tempe jeuet dek, bak ban jeuet tempe. Pokok jih trok kuwoe. Lôn peugala kitab nyoe pat keu droeneuh." Icok kitab meulop teuk lé keunet. He, ilop-lop, ikheun lé keunet, "Hana gamba keu dek?" "Upane gamba lam kitab di keunet lempam nyan pih." Ibeudôh aneuk teungoh malam iwoe. Troh rumoh, ban troh rumoh itok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubeudôh mak, "Waalaikumsalam." Buka pintoe lé mak. Ibeudôh aneuk iteugom bak jaroe mak, icom. Iteugom bak miang ma, icom. Icom bak dhoe mak. Leupie dada mak lagée meuculok lam kulkas keudeh. Mangat até itanyong lé aneuk, "Ayah ho mak?" "Ayah i dalam aneuk meutuwah. Sigoe minggu hana leupah bu ayah." Tamong dalam ayah mata ka meumandang meunan. "Assalamualaikum ayah." Rupanya icom bak dhoe ayah. Itueng ie seumayang, Teungku, lam seupôt nyan laju ngon lilén di rumoh. Lampu hana. Tapi karena ka biasa jih bak dayah. Yasin, ipet mata hana payah eu lé, "Wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin." Trok bak, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Ieu bayah ka laén, mata ka meumandang, dada ka meugeulumbang. Tanda-tanda keuneuk woe bak Allah. Ipeuratéb, "La ilaha illallah." Atau paleng kureueng, "Allah." Geuseuôt lé yah, rupanya game over. Meuninggai. Is dead. Tahu is dead? Is dead. Duduk di keudè makan kerepet, mati lampu teumamus karet-karet. Bahasa Inggris. Seunang até. Masya Allah. Iwoe aneuk di Samalanga. Ipuwoe syeuruga. Igob iwoe aneuk i Samalanga, ipuwoe adé ka na. Ibeudôh aneuk ijak u meuseujid ka suboh, iazan di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Trok Teungku Imum. Abéh iazan geutanyong lé Teungku Imum, "Ka trok kawoe nyak?" Ya, pajan kawoe? Bunoe, poh 3 malam trok. Kiban keuadaan ayah? Teungku Imum, ayah ka geutinggai geutanyoe. Pajan aneuk? Saat nyoe lam 4.30. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beudôh aneuk dong Teungku Imum, idong aneuk nyan lom Teungku Imum. Abéh lheueh meuratéb beungoh geubeudôh Teungku Imum geucok kayée geupéh tambo. Hai tambo ureuëng maté kan treb. Meunyoe hana treb, ipike lé ureuëng gotong royong. Panyang jih tambo ureuëng maté. Hai pokok jih lôn deungoe piôh hék siat. Ngon dakwah ka hana piôh-piôh hék jih, ka hana reklame bak TV, nyoe na reklame, "Minumlah La Segar." Ka jieb La Segar, ka piôh siat. Lagèe pura-pura dakwah. Bak dayah yue dakwah, iro ku meunyoe kuteupeue bak dayah meukutem. Iro ku meuramah jadwal, padahai 4 malam jih baliek bak Teungku Sulaiman inan. Nyoe jadwal Teungku Nawi jok, ubah neujak ju ubah nyan, leubeh lôn toe-toe that. Bèk hana jak oh ubah nyan, meuteutée kujak empat bak Teungku Sulaiman, empat inoe teutap meuramah iro ku. Arak na kuteupeue peugah lé, ya tak woe dia. Bukai lé. Hana eu bahagia teuh kareuna aneuk. Ya, beungoh geupeugah pengumuman lé Teungku Imum. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Blang Rambong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Hasan bin Husein ka geuuroh paspor geujak u nanggroe laén. Hai ka meuninggai. Uroe nyoe akan dikebumikan. Ha, ni, meunyoe na aneuk singoh, rupanya aneuk nyan nyang seumanoe, jih seumanoe, jih peugafan, jih treun lam kubu lom, ipreh yah, bismillahi millati wa ala rasulillah. Ipeutreun yah i lam kubu, icok tanoh ireuga-reugam lhèe boh reugam. Ibaca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum atau inna anzalna ibaca, ipruh bak tanoh, ipeuduek bak lipat teuôt, ipeuduek bak keuôt, ipeuduek bak ujong gaki. Geutakhfif azab lé Allah, geupeupré azab, geupeuringan azab ureueng lam kubu. Nyan kalon ié aneuk, iteulkin lé aneuk lom, masya Allah. Ubena ureueng nyang dong geukalon até aneuk nyan mandum geurô ie mata. Na ureueng inong geumawö geuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku, adak ma aneuk lôn beulagèe nyan." Pane jeuet aneuk teuh lagèe nyan nyoe hana tajok bak beuet. Mungken jeuet aneuk keudroe simsalabim abrakadabra plak jok lagèe nyan. Payah tinggai bak dayah ilèe lah meusiploh thon, barô jeuet lagèe nyan keu? Nyan labam nyoe na aneuk bak dayah. Nyang gura aneuk teuh hana bak dayah. Itanyoe neu aneuk-aneuk tanyoe lawét nyoe mi, lheueh tabloe Honda. Gak-gak keudeh tabloe Honda, iba bak bengkel ikoh keuneupot. Meutai woe jih karu ureueng saboh gampông. Abéh karu gob bina. Pép-pép ureueng lam gampông. Sa sumuplah meugreb-meugreb. Geukheun lé ureueng hana prem pakai asèe daerah nyan. Beungèh ureueng bina gara-gara aneuk nyoe bai woe malam. Oh, tidin. Preuk jaga amai. Geukheun lé yah, beudôh. Eh, reman gata ka trok iwoe. Geubeudôh mai geumeugeutang-geutang bajèe kutang han geuteumeung tu. Geuplueng ju mai keudeh bak pintoe siap, imai ngon mumang poh 3 malam iwoe tintin, tidin, tintin. Geuplueng ju mai geubuka teuk jeunela. Jeunela lawét nyoe piôh bebe pintoe raya. Geukheun bak aneuk, "Ka tamong aju." Itu oleh aneuk, "Tamong aju rot jeunela." Astagfirullahalazim, alah aneuk silap ku aneuk meutuah mumang ku. Itu oleh mumang sang na keunong dua bak. Keumai dua bak ikheun keunong. Iji na keunong meunam sang. Beudôh mak buka pintoe, beudôh mak tamong u dalam. Teuh tamong u dalam, meuimpép-pép di luwa. Ayah ka geuduek bak ulèe teumpat éh, ka geupiep rukok, ka geubalot rukok ôn beu raya. Pép-pép jih deh. "Mak!" Teumpat. "Na bu?" Ka eu inan lam kanot, lam kanot nyan. Meunyoe jameun kanot, nyoe jinoe kayong ma, kan? Ka eu lam kanot, nang kuah-kuah ka tôb beugöt, nyan bèk itamong lom sidom, teuk ka keubah beugöt. Ijak ju bak dapu, plak, ibuka kanot. Bah ibuka kanot ka hana lé bu. "Hai mak, hana lé bu kah?" Geuseuôt lé mai, "Astagfirullahalazim. Oh, ka geupajoh lé ayah, geutanyoe geuwoe bak neuheun." Di ayah di dalam dup, dup, dup até. Teuingat yah keupeue ipeugah kèe pajoh. Ka ipoh kèe malam nyoe hana lé kèe. Ikèe pih ka meuramah lé peujeuet roh kuwoe malam nyoe dak meukuéh bak neuheun aman ku. Eh, ayah ka geubuka jeundela geudong bak jeundela. Teuingat gata tamong dalam beumeucreut rot jeundela geugrôp. Rupanya yah-yah yo keu jih. Aneuk-aneuk lawét nyoe ka lagèe nyan. Itanyoe yah ka yo keu aneuk uroe nyoe. Ka trok tanda-tanda kiamat nyang khot droe jih yo keu tanyoe. Aneuk raya panyang yah beuteun ureueng. Rupanya ikheun lé aneuk, "I bapak entek pajoh keudroe, tuwoe keudroe." Yah, yah, hana lé kèe kabeh. Ya Allah, Teungku, adak meunan lumbôi Kapolsek, kutelepon Kapolsek. Rupanya icok keunoe, puam itôm, puam sigoe. Ingat yah, pakai tarek parang. Ibuka jeundela, icok keunoe, bung, igeulawa u luwa, keunong bak u, tung, puam, rhot keunoe, tere, re, re, pang. Nyang tere, re, re, pang nyan nan teupeue? Tutôp ipoh laén. Na 5 minét, ikheun lé tutôp bak kanot. "Bang Kanot." Seuôt lé kanot, "Ya, adik tutôp." "Gimana keadaanmu?" Iseuôt lé kanot, "Kecek punggong ku bak u." Ikheun lé kanot, "Gimana keadaanmu, dek tutôp?" "Ikai idong-idong kuteuleueb." Aneuk paléng. Nyang muphom lôn keumeung peugah nan teupeue, aneuk hana ileumèe meukanot hamé eu aneuk tanyoe. Peue lom yue baca Yasin? Yue baca Yasin bak aneuk hana beuet. Baca Yasin. Milai ni inong hana yak beuet, ci iklik keudroe. Ayah meulinggai. Ayah, paki ayah, droeneuh ka neujak. Droeneuh janji neubloe HP keu lôn. Ayah hana jadi lé neubloe Oppo. Cok lé mak ka baca Yasin, bukan pep-pep lom. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin. Yasin, Yasin. Yasin. Meusambong tu, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Kok bagah Yasin jih? Igop 5 minét Yasin jih meutrok dan. Siratal mustaqim, siratal ladzi teumeung ju jih. Wah, aneuk, mangat moto giling tayue pih. Bukai lé. Tak tahu awak. Ikah si bèk-bèk kok kujak u rumoh keuh. Bukai lé. Ho ka trok cerita, meunyoe meunan teumpat ibeudôh cahya, rumoh nyang na ureueng baca Qur'an nyang keu dayah. Nyan, jameun lagèe nyan, rata bak masjid Yasin. Di sampéng masjid Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Siblah rawi masjid radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureueng baca surah Waqi'ah. Ilikot masjid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Surat? Surat Kahfi 100. Untuk pada yang menjawab 100, untuk saya 150. Ilikot nyan na rumoh jameun, ureueng beuet cit, uroe jih Aceh mandum na ureueng beuet. Ina aneuk miet ada beuet, alif teubré a, alif bré i, alif bré u, a, i, u. Blah radeh, ba teubré ba, ba bré bi, ba bré bu, ba, bi, bu. Blah radeh, alif teubré a, nun teubré na, ki peumeng bré kom, ing kuntum. Beutôi lé ureueng peurunoe kon ing kuntum, anakom, kutumbok ureueng tu, anakom. Na awak Jawa lom, awak Jawa, ureueng jih, ka inoe Aceh awak Jawa. Seumeubeuet cit. Tanyong alif poh ba teubré ab. Itanyong alif poh ba, awak Jawa alif geubok ba maté. Atai droeneuh tayue woe, anu woe, woe. Buka, artinya padum boh kah? Pertama Ka'bah, kedua masjid, keulhèe rumoh nyang na ureueng baca Qur-, atau yang baca kitab yang menyangkut dengan syariat Islam. Nyang keupeuet, tempat yang bercahaya tembus u langét. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk, ya, nyang keu rumoh nyan. Nyang na aneuk yatim lam rumoh. Teuma ulôn tuan yakin, gampông tanyoe dayah na, meuseujid na, kok hayeue inoe, kok jai dayah. Ilée tajak samu keunoe Tanoh Mirah laju bèk tawoe-woe. Ha, ni, ilôn seutat teunang, adak meukan ka lôn peugah rumoh itu alang cut lôn jak duek Tanoh Mirah. Ha, ni kalon, mangat taduek Tanoh Mirah ngon taduek tanoh anoe. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rumoh nyang na aneuk yatim. Meunyoe meunan, lam gampông tanyoe ka na rumoh nyang na aneuk yatim kan? Soe po rumoh? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua, hana mandum janda na rumoh aneuk yatim. Ya, nyang na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Lakoe meuninggai, aneuk golom balek ubeuet nyan mantong yatim, nyan rumoh nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua na janda bak tanyoe Teungku, kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe han itueng lé gobnyan, lé gobnyan han tueng lakoe. Pokok jih ka pisah ngon lakoe, aneuk geuubeuet-ubeuet rumoh, nyan kon aneuk yatim nyan. Karena gobnyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai laén peue takheun man. Ka, meunyoe janda kembang, bukan. Bukai lé, meunyoe meunan nyan peuet boh. Ka, meunyoe meunan tapuwoe bak soe cerita. Donya nyoe hina tapi na teumpat nyang mulia. Ka. Di antara kitab-kitab, buku-buku, meujuta buku lam donya nyoe, ternyata ada buku, meunyoe bahasa nyoe, ada kitab yang paling mulia, itulah Al-Qur'an. Nah, aneh kan? Bunoe teumpat geupeumulia Tuhan. Donya hina na teumpat mulia, na buku mulia. Alèh nyan na bahasa yang paling mulia dalam donya nyoe. Peue ta? Itulah la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Pakon tamong syeuruga? Bak pintoe syeuruga nyan meutuléh. Meunyoe meunan soe nyang meuteumeung kheun ka meurumpok neugunci, gunci syeuruga la ilaha illallah. Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah ka meurumpok gunci. Meunyoe meunan tinggai trok keudéh lam syeuruga, tuha ju keudroe. Ya, kan otomatis jih. Ha, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab." Lam saboh hadis, hana geupeuriksa sapeue lom. Nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Nyang keujeuet tajak u Arab, bak Ka'bah meutuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bak moto, bak punggong moto ituléh di Arab nyan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan jai peuduek gamba raja. Gamba raja Arab. Alèh nyan bendera Arab. Ituléh la ilaha illallah. Atau meunyoe kon nyan ituléh bui raya tulisan, "Hadza min fadli Rabbi," ituléh bak punggong moto. "Inilah karunia Tuhanku, inilah pemberian Tuhanku." Nyan bai tuléh. Tajak tanyoe ya Aceh siap, nyan tadong bak lampu mirah ta-eu bak punggong moto geurubak, peue ta ituléh droeneuh, "Kutunggu jandamu." Lôn kalon bak awak meukat nyan saat nyoe ituléh nyan kan. Ya, peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Awak meukat. Awak meukat nyan, awak meukat nyan nyang pata gula nyan. Na ka kalon ka kan? Ilong na cuk kalon ayo. Peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Keujeuet lôn kupeuruméh-ruméh droe, keu masalah maméh tamah keudroe. Bukai lé. Kamoe ngon Abon droeneuh sama-sama maméh dua. Ya, Abon geutanyoe bak lôn peue bak maméh, lôn geutanyoe bak ya, bandua kamoe ka keunong maméh. Nyang keujeuet maméh-maméh kamoe dua, meunyoe putôh bandua kamoe, oh, ma viral. Ka, ho ka trok keunan. Nyoe bèk lé, nyang nyoe peue aneuk murit Walidi peue? Kan, kon, keunan tanoh mirah. Oh, ka. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Nyang ka na meuho lé. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meunan la ilaha illallah adalah perkataan yang paling mulia. Meunyoe meunan, di antara perkataan bina nyang tapeugah la ilaha illallah paling gét. Alèh nyan na lom peue ta nyang aneh. Dalam sithon 12 buleuen, na buleuen geupeumulia lé Allah, buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam nyang paling mulia, itulah Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nah, simalam leubeh gét daripada 1000 buleuen. Meunyoe meunan na geupeumulia Tuhan. Alèh nyan nyang aneh, dalam siminggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan. Uroe Jumaat. Meunyoe malam-malam Jumaat. Di antara makhluk-makhluk Tuhan nyoe, rupanya na makhluk yang paling mulia. Itulah Nabi Muhammad. Ya, nyoe ka trok bak titik poin geutanyoe malam nyoe. Jadi nyoe keuh makhluk nyang paleng mulia nyoe nyang teungoh taperingati. Dubna mulia Nabi tanyoe, dumpeue geupeumulia lé Allah. Trok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Silop-silop Nabi geupeumulia lé Allah. Surban-surban Nabi geupeumulia. Maka geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad pernah geubeukam. Watée geubeukam geucok darah geupasoe lam pluek. Geukheun bak sidroe ureuëng keunoe neujak ilée. Puta, neutulông som darah nyoe siat beubek na ureuëng kalon. Neujak som. Gét ya Rasulullah, geucok darah Nabi nyang darah beukah beukam nyan. Geupasoe lam pluek nyang geumat lé ureuëng nyang geupuplueng-puplueng teuk. Amanah Nabi geuyue som bék na ureuëng kalon. Watée geuneuk som geuh nyang tinggai kadang na ureuëng kalon hideh. Paki teuma hana jadeh geupuplueng lé keudeh. Watée geuneuk som sabe tinggai kadang na ureuëng lom. Teungoh geubaplueng-baplueng nyan teuingat geuh gobnyan. Nabi pernah neukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng," kheun Nabi, "ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Teuingat geuh lé ureuëng nyan, "Nyan nangkah darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Meunyoe meunan kiban cara darah nyoe beumeujampu ngon darah lôn." Ci neuseumike kiban cara. Geujieb, beudôh ureuëng nyan geujieb. Watée lheueh geujieb, geucok plôk-plôk, geuboh laju. Geubeudôh geugisa lom bak Nabi. Geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Kiban cara neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" "Sabab neupeugah lé droeneuh, na pernah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." "Ka nyoe, ya Rasul?" "Nyoe." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Mai lôn kiban, ya Rasul?" "Aku lagée nyan ju keudeh." "Kiban, ya Rasul, lagée nyan?" "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Ya, neukalon. Gara-gara trok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh mi bék sampai teunuwoe teuk lakoe neuh khuk batuk darah. Ha, niat teuh lam glah jieb droeneuh. Meunyoe roh lam syeuruga ka jeuet sapat ngon lakoe, meunyoe lam nuraka meurama lom ya. Lheueh darah na meuoh-oh dudoe ka lom. Ya, neukalon meunyoe meunan geupeumulia. Alheuh nyan puta lom geupeumulia lé Allah. Ya, neukalon watée ka geupeumulia, geupeumulia mandum. Silop Nabi, silop-silop geupeumulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong Nabi Musa lam Masjid Baitul Maqdis, ya, meunyoe seunyoe Masjidil Aqsa, watée nyan na silop bak gaki Nabi Musa. Meunan geubeuet gaki geuneuk tamong lam masjid, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop, bék peutamong silop lam masjid." Ya, maka Nabi Musa geusuet ju silop bagah-bagah. Nabi Musa geusuet silop. Rupanya Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid lé Allah. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, geuék u langét ngon silop, mi eu, ngon silop geuék. Padahai langét leubeh mulia. I langét nyan makhluk-makhluk mulia tinggai. Tapi Nabi tanyoe ngon silop ju geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam. Trok bak langét nyang keutujoh. Watée trok bak langét keutujoh na aras, na kursi, na loh, na kalam, na malaikat mukarrabun. Malaikat nyang seunantiasa geuibadah keupada Allah. Watée trok bak teumpat nyan, kareuna teumpat nyan mulia, Nabi tanyoe geusuet silop. Teungoh geusuet-suet silop, Nabi geukheun lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bék suet silop. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya. Dak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Nya, lôn peugét aras kursi nyan wab na gata Muhammad. Leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon nyan. Gilho ju aras nyan ngon silop." Ngon silop Nabi geuék ateueh aras nyan ban mulia silop Nabi Muhammad. Trok bak silop geupeumulia. Nyang keujeuet asai ka geupeumulia benda, sesuatu benda, geupeumulia benda nyang meunyangkot ngon benda nyan lé Allah. Geupeumulia Nabi, geupeumulialah uroe lahé na. Iji meunan. Iji Quran mulia apa han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo nyang hana mulia, tarah, tadée, beutho kulét leumo, tacop beugét keu lapék Quran. Watée ka jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam jibeuet lé ureuëng, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Icom Quran. Ban icom Quran lé ureuëng ka meucom kulét leu. Pakon? Kareuna kulét leumo ka imeungon ngon Quran. Ha, ni. Tapi cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, peugét keu tambo, peuduek bak meulasah. Watée malam, poh 3 malam, poh 4 malam, ibeudôh aneuk muda teungku, icok kayée gaba bunoe ipéh. Ipéh tambo teungoh malam. Seandainya jipeugah haba kulét leumo itanyong, "Bang, keupeue poh-poh 3 neupoh kée?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Sawo hai limpap." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo? Ci ka meungon ngon Quran, kan poh 4 malam, poh 3 malam beurangkajan kucom." Nyan, meunyoe meunan tanyoe kan meunyangkot ngon-ngon. Nyang keujeuet kan na adab berkawan, ya kan? Ha, na hak tanyoe ngon-ngon teuka tameungon. Maka hanjeuet meungon beurangkasoe jih. Tanyoe ureuëng beuet eu ngon, ngon soe tameungon. Geuseuôt lé ureuëng, "Ah, kawan itu kan tidak pandang bulu, Pak Ustaz. Kita kan boleh berkawan siapa saja. Untuk apa pandang-pandang bulu?" Betul, yang banyak bulunya jangan berkawan. Bék ngon-ngon kong tameungon. Ci neukalon meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah pép saré, teutamong polisi meusigoe ngon jih plueng. Tapi ci meungon ngon ureuëng malém. Ya, ngon ureuëng malém meungon. Ha, ci neukalon na neu ureuëng kan, nyang model watée mumat jaroe, icôm jaroe meunoe kan. Ibalek-balek nah. Ah, tho, abi tanyoe, abu tanyoe, Walid, Abati, ya kan? Abah meunyoe inoe Tanoh Mirah, abah ideh di Alu Awe, kamoe ideh ureuëng jikon. Ngon Teungku Mulyadi, ilong ideh bak abah ideh. Ya, ilong meunyoe ngon Abati jih, gét meuturi. Abati Buloh. Ha, keunoe Tanoh Mirah jareueng lôn jak. Ha, rupanya taeu teuk ureuëng nyan ku. Sai meureumpok ureuëng nyan ci neu iteugom jaroe meunan. Icôm lé ureuëng. Ah, meunyoe meunan tanyoe tameungon ju ngon ureuëng nyan. Tho nyang icôm-com jaroe, meunyoe hinoe Abu Tanoh Mirah, meunyoe jameun ureuëng jih, meunyoe tho lé nyoe jinoe Abu Kuta Krueng. Nyang ngon nyan ju tameungon, ci meungon ngon ureuëng nyan. Tajak ju buto ngon ureuëng nyan. Ya, meusti Abu Kuta Krueng, taculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, ya, meunan. Tamat ju jaroe Abu noe, ya, tajak ju ngon Abu. Ya, Abu kon ka ijak ju, iteugom ju jaroe lé gob, icôm ju jaroe Abu. Iteugom, icôm jaroe. Itu jaroe tanyoe cit lam geuti Abu, tinggai tajok ju teuka. Meulimong blaih droe ureuëng mumat jaroe ngon Abu, 'et lhée droe, kon na nyang silap geulah kawan. Siap geuteugom jaroe Abu, jaroe tanyoe siap. Tajok, ih, geuh nyan, hana geucom. Ih, tanyoe teuingat kan, mubuet ju ciret keuh, ha, lheueh nyan takeuh, kan? Ya, kan? Pakon icôm jaroe tanyoe ka tameungon ngon gobnyan. Singoh ci bék jak ngon gobnyan meukleh, boh soe com nyoe retak-retak geutanyoe. Ya, meusaleueng meunan soe bi, kan? Ya, meunyoe meunan meunurot ngon. Nyang keuh cit tanyoe meunurot ngon. Itanyoe peureulée beumulia ci kalon. Sidroe ureuëng inong mulia geupeugah Tuhan. Tapi ngak mulia ureuëng inong nyoe meunurot ngon. Idroeneuh meunurot ngon, ngon soe neumeungon. Peutôh ngon. Kon ngon bak Facebook. Bak Facebook 5.000 droe ngon, nyang pane ngon, nyang kon ngon keu pura-pura, teuka lucu-lucu, teusagai sek, plap, plap, komen macam nyan keuh. Tapi ngon nyan, meusti ureuëng inong ngon nyang beutôi, ngon nyang tapeuéh sajan teuh malam. Soe? Lakoe teuh. Maka ureuëng inong nyan teugantung bak lakoe. Aci neukalon droeneuh ureuëng inong kan, meunurot lakoe. Ihôi ureuëng inong nyoe ka meunurot lakoe. Meusti neumeukawen ngon Pak Geuchik. Peurumoh Pak Geuchik peue takheun, ibu Geuchik. Tameukawen ngon Kapolsek, ibu Kapolsek. Tameukawen ngon bupati, ibu bupati. Tameukawen ngon gubernur, ibu gubernur. Tameukawen ngon dokto, ibu dokto. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Lakoe teuh bos, ibu bos. Neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue taihôi? Engkah na meusangkot? Meukleh laju. Ban tameukawen ngon pimpinan dayah ngon teungku, umi. Peue umi nyan? Ibu. Droeneuh jeuet keu mak. Ureuëng inong barô mulia watée jeuet keu seorang ibu. Maka itanyong lé ureuëng lé bak Nabi, "Ya Rasulullah, siapa yang orang yang paling saya segani dan saya taati?" "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibu." Ureuëng inong mulia watée jeuet keu mak. Ummi. Maka neukalon teuh, watée jeuet keu peurumoh pimpinan dayah, ummi. Padahai ummi kadang-kadang umu 25. Abi umu 35. Watée geujak sidroe ureuëng tuha umu 70. Geujak u dayah, geukheun bak aneuk miet, "Na abi nyan i dayah?" "Hana, abi ka geuteubiet." "Ummi na?" "Na." Jak hôi siat. Watée meurumpok ureuëng tuha nyang geujak, "Ummi, meunoe Ummi lôn jak keunoe." Nyang gura Ummi, Ummi mak geuh. Di geuhnyan umu 70, mak geuh umu 25. Nya kan? Tapi Ummi geuh hôi mak, mak. Ka meunan nyang basa tanyoe Aceh. Mah na takheun ngon basa Aceh, ngon basa Arab. "Ummi, nyoe pat lôn," geutôi lé Ummi. Untông di Ummi hana geutôi, "Na lôn, nyak, oh, umu 70." Teunyata neukalon meunurot ngon geutanyoe. Asai ka ngon gét, tameungon, ha, beugét. Maka piléh-piléh ngon, beugét ngon. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan ci neukalon geupeumulia lé Allah barang nyang meusangkot keunan. Teuka geupeumulia sidroe ureuëng, geupeumulia ureuëng nyang meusangkot. Trok bak silop neukalon. Silop Abu, Abu Tumin geujak jameun, mu ma geujak tu bak geutanyoe. Siap, nyang silop-silop geunan soe jaga. Silop-silop geunan soe tiji. Nyang meusti geutamong tu dalam siap nyan. Tanyoe aki meulabô tajak ngon sipatu, tajak bloh silop tu meunan tabloh-bloh. Salah-salah cit itumbok tu lé gob, puam bak muka, duma keu kureueng aja, hana katuri kah ulama, ulama silop ulama ka bloh. Nyang gura nyang tumbok nyan hana seumayang meusigoe lom. Ikheun lom, hana katuri ulama, kasilop ulama, ka bloh-bloh. Rupanya jih pih uroe nyan baru ituri. Nyan, neukalon rupanya teuka geupeumulia. Nabi Muhammad geupeumulia teuk, trok bak uroe lahé geupeumulia. Lôn peugah keu ceurita lahé Nabi, beu abéh nyoe tawoe beuh. Hai mi eu. Watée lahé Nabi, malam lahé Nabi, seungu seungab, meusaboh binatang hana musoh. Hana musoh binatang. Nyan eu watée lahé Nabi. Watée lahé aneuk tanyoe asèe meudroh yub moh. I WA asèe-asèe laén lom ipakat ku sakét até. Alèh nyan Aminah watée lahé Nabi Muhammad, hana ah eu, hana sakét tuboh. Nyoe basa geutanyoe lheueh lahé payah geutanyoe bak gob kiban sakét melahirkan. Hana geurasa nyan ban Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé u donya hana geupeususah mak geuh. Watée lahé hana peususah mak, maka Nabi hana peususah ureueng chik geuh. I tanyoe uroe nyoe meusigoe tapeususah mak teuh. Watée lahé susah ma geutanyoe, susah yah. Watée ka lahé tanyoe pih mantong susah, sampai maté mantong tapeususah ureueng chik teuh. Nyan nyang aneh tanyoe. Nabi Muhammad hana. Neu ureueng inong laén watée melahirkan kiban sakét. Aduh, sakét, lahé singoh beungoh. Inyoe malam nyoe ka geuklik. Aduh, aduh, aduh. Nyan meunyoe tajak tatanyong singoh-ngoh lom. Useuôt, "Alé, alé, aé gulé lagèe-lagèe nyoe sakét that, aé gulé." Nyan teungoh sakét. Watée lheueh lahé tatanyong lom, lom, lom. Man geuseuôt lé ureueng, na ureueng keu lom-lom, inoe gampông nyoe na. Ha, tatanyong padum boh aneuk miet, ka ilôn lhèe, teungku inong ban lhèe, hawa ku agam saboh, ka hawa lom lé. Ilôn padum boh aneuk miet, limong, teungku agam ban limong, hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom. Padahai ku sakét melahirkan, sakét that. That-that sakét melahirkan. Hai mi eu, watée lahé aneuk miet, na nyang 4 kilo. Na kan? Limong na. 5 kilo, 5 kilo lahé. Masya Allah, 5 kilo. Ku sakét. Ureueng agam eu keunoe eu. Ureueng inong bèk eu siat, pèt mata mandum. Ureueng agam. Nyoe hai, kaca aqua nyang na bak jaroe lôn nyoe, nyoe ubé noe kaca nyoe, nyoe hana 1 kilo nyoe, 1 kilo hana. 0,5 kilo na ubé noe? Hana, nyoe ka lhèe 2 on nyoe ubé noe kaca. Ubé noe 2 on nyoe. Nyoe meunyoe roh tanyoe agam tatoh ék ubé noe teubiet. Hanjeuet taproses inoe nyang Malaysia pih tajak. Trok Malaysia itimbak ngon laser, brum, ipanco, ciam, iteubiet. Tatanyong bak dokto, "Berapa, dokto?" "15 juta." "15 juta." Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, dokto, kupajoh bui matang 15 ribèe, peue jeuet ék 15 juta?" Peue jeuet meuhai yum ék ngon yum bu. Nyoe ubé noe teubiet ék teungku. Uma, cukôp sakét nyoe. Cukôp sakét nyoe. Nyoe nyang habéh sakét teungku lé teubiet sikhan mantong teubiet. Lheueh nyan hana teubiet lé. U luwa hai teubiet, u dalam hai tamong. Nyan meunyoe jeuet tatanyong bak ék, rot tatanyong. Nyang jeulaih ho keuneuk jak jih ka peugah. Man meunyoe ubé noe ék teuh tatatoh bak bak nyan, bak bak lueng nyan, geurubu meureuet lam ie nyan, ibeudôh ie watèe kan jeuet rah muka meunan. Sakét. Ineuk, i tanyoe ubé noe teubiet ék meutah, ék tateun, nyoe roh takheun bak Allah, "Ya Allah, bèk kurasa lé seumeu udeb ku." Tapi mak geutanyoe 5 kilo geupeulahé geutanyoe aneuk meutuwah. I peurumoh geutanyoe lapan aneuk dipeulahé, 10 aneuk miet, 12 dipeulahé 3-3 kilo, 4 kilo, limong. Meunyoe seumpat limong, 5 kilo, 5 kali 8, uma nunggu. Cit kali keudroe nasihat. Lagèe tabangkot beungoh dua boh raga. Sakét that-that, brat sakét melahirkan. Malah na nyang meuninggai bak geupeulahé tanyoe. Keu nyoe mi kan. Hana, ureueng agam hana teuingat lagèe nyan mi. Jareueng that ureueng agam teuingat. Nyoe duek noe jai ureueng agam soe na teuingat lagèe lôn teuingat nyang keu lôn sidroe. Ya. Beuteuingat aneuk, ma geuhék that bak geupeulahé kah. Beuteuingat ureueng agam, peurumoh bak geupeulahé aneuk-aneuk tanyoe sakét that. Tanyoe hantom tarasa lagèe nyan. Ilôn teuh lagèe nyan mi, teuingat ku alhamdulillah untông lôn hana jeuet keu inong dak meudeh kèe-kèe u teuma rasa. Neu-eu maka mak geutanyoe geuklik watèe lahé tanyoe, "Aduh, aduh, aduh." Teuma alah ureueng inong akai paneuk. Kon hana akai, hana akai pungo, paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong nyoe bagaih tuwoe, cit meunan geupeugah Tuhan. Lheueh sakét melahirkan ukeue na lé lom, hana lé teuingat ukeue lé. Nyang meunan bagaih tuwoe teuh. Keu tanda bahwa ureueng inong bagaih tuwoe, geubeudôh lakoe teungku, lheueh kiban bak simalam beungéh keu peurumoh, geureugam boh soh, batée incin bak jaroe, geutumbok, puam bak mata. Keunong peurumoh meuputa-puta, pum, rubah. Geutumbok ngon solar, Pertamax iteubiet. Man tanyoe inong teukeunong poh keu lhée boh irama taklik. Teukeunong phon, puam, nyan irama phon laju. Man paék tatarék irama nyan sabe kan? Nyan 15 menit irama nyan ka tatuka irama baru. Ini nyang baru irama tatuka. Nyan ka irama sintu plah bau ron. Teuka jula ka ipoh sa malam nyan ka tuka irama baru lom. Nyan irama burung klik bak jrat. Nyan keuh ngon nyan teungeut. Ya kan? Ngon nyan teungeut. Nyan ureueng inong lheueh keunong poh ilakoe ho geujak. Pane kang bak galon payah meuneng jak éh. Inan duek-duek keudroe, bak meulasah, bak keudè duek-duek inan. Ka poh 2 malam teuingat hana neuwoe. Alah, hana paih sagai ulée ku. Pane ulée geuh nyan hana paih ulée peurumoh ka tinggai geupeu. Hana kuwoe. Ha, ta-eu wék-wék na keudroe geuh. Nyan na meulhée uroe, tajak woe, tajak tanyong bak peurumoh nyan, hana peue peugah haba nyan tingat di ureueng inong. Lhée uroe tingat nyan. Woe lakoe geukheun lakoe, peugah ié dua aneuk. Tu'oh lé peurumoh. Gak gurau. Poh gak ke poh bui. Nyan lhée uroe tingat. Tapi na meusigoe minggu lheueh nyan, pane tingat lom. Geuwoe lakoe ju geukheun lé lakoe. Hai, yak tajak u Bireuen dak pajoh miso gatok yak. Ha, yak teuh. Manoe-manoe ju kan boh budak ju beutubai bacut. Nyang bak nyang biru nyan beubrat lom boh budak. Pakai kacamata beuraya bacut. Jak aju, ka bak punggong Honda ka wa lakoe lom. Lampôh Arab. Lampôh Arab. Lampôh Arab. Arab ideh lampôh inan. Ka keunan bak miso gatok. Meureumpok ngon, itanyong lé ngon, "Nur, pakon mata Nur mupok tameh?" Alah, na peugah, "Tameh solar mupok." Ini, tanyoe inong bagah tu. Bagah tu. Alhamdulillah, untung bagah-bagah tuwoe dak jih beubrat lom tuwoe ni. Ha, meunan. Ka? Meunyoe meunan melahirkan kok sakét, keujeuet klik watée sakét. Aduh, aduh, na mak, mak klik. Mak, mak tuan. Alah, aneuk bèk ka klik lé, aneuk meudoa. Ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ka kheun aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa hingga nyampe klik. Na mak bidan, mak bidan klik aneuk teuh lahé teuh nyoe. Ikeu mak bidan pih, bèk klik mandum ilôn jeuet ku keureuja. Bèk klik. Aneuk mandum klik. Ha, ya habéh Quran asèe yuk moh asèe klik. Dia asèe pih, ngung, ngung, di malam beungoh. Ijak burông, burông, burông iklik. I burông lheueh meugreb ju, un, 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 un. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Itu oleh burông nyang kiban hana klik, agen chip ka laén lom. Watée lahé tanyoe mupakat klik mandum, tapi watée lahé Nabi hana klik, hana mo lahé Nabi. Tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum. Mampu jeuet panyang that neukheun ku sabab le malaikat. Tanazzalul mala, le that malaikat. Dum treun mandum malaikat. Soh langét. Geutreun malaikat, geujak peumuliaan Nabi, geuta Iblih nyang jén mandum nyang na i langét, meusaboh jih treun. Watée inong treun bak ikalon ka tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Ikheun lé sabe-sabe jén, "Ya, ya, tatreun ya, tu'ôt jén laén, hanjeuet tatreun." That brat teubipieng, lheueh puta keujadian di donya. Rupanya meusaboh jén hana treun, ka geutreun malaikat. Rupanya watée lahé Nabi geutanyoe geukirém dua droe bidan lé Allah. Kembali kepada kitab Barzanji. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet kah? Mubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pak ka deungoe kah? Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Ka. Nyang keu Asiah nyan trok. Watée lahé Nabi, Abdul Muthalib nèk Nabi. Teungoh bak sagoe Ka'bah idéh lalée. Lalée bak sagoe Ka'bah geukalon suasana aneh malam nyan. Seungu-seungu that. Hana imeusu meusaboh binatang. Alheuh nyan leupie that pih han. Seuuem that pih han. Teungoh geuduek-duek Abdul Muthalib, bum sigoe. Bum sagoe jih. Bam, tum, lhèe reutôh nam plôh. Patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah. Ka reubah patong putra nyoe. Tacai patong habéh, anco Lata, Uzza, Hubal, Manat, nyang patong nyang raya-raya nyan buah patong mandum. Mandum anco, teuingat Abdul Muthalib putra keujadian. Geutrét Abdul Muthalib. Geutrét. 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 Meusadeue teuh bak bintéh Ka'bah. Meusadeue bak bintéh Ka'bah, trép inan meusadeue. Ilong pih kundum meusadeue meusiat, geutaék muka jih. Meunyoe hana tapeungeut, am teumeu meusiat. Teungoh meuatrét-atrét meusadeue bak bintéh Ka'bah, na siat mi meusu teuk sagoe Ka'bah. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Sagoe Ka'bah meusu. Geumat bak sagoe Ka'bah geugeusok, pat babah keuh. Barakon muploh thon ka kuéh inoe hantom ka meusu, nyoe ka meusu, pat babah keuh. Teungoh geumat-mat nyan ka imeusu saboh sagoe teuk. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي, hai Nabi, إنا أرسلناك, sesungguhnya Kami utus akan engkau syahidan yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Udah Abdul Muthalib geugusuk lom sagoe Ka'bah. Ka meusukah gohlom. Pat babah keuh. Teungoh geugusuk-gusuk nyan, ka imeusu saboh sagoe teuk. لقد جاءكم من الله نورا. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geugusuk lom, ka meusukah gohlom. Rupanya ka imeusu saboh sagoe teuk. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. لقد جاءكم, sungguh telah datang seorang rasul, من أنفسكم, daripada golongan kamu manusia. Kon jén, kon malaikat, manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na. Itanyoe sagoe rumoh imeusu, nyan pih bak saboh sagoe, su paé. Ka minah keudeh paé nyan. Oh, hai, oh, keuneuk lahé aneuk miet. Meutamah raya imeusu paé nyan. Nyan kan. Rupanya teuh lahé Nabi Teungku, Ka'bah ban peuet boh sagoe. Nabi ka lahé, Asiah ka trok ngon Maryam. Teuh lahé Nabi teucrup lahé. Jaroe bak tanoh ban dua blaih, teuôt-teuôt bak tanoh keudeh lagée ureuëng seumayang, meusujud Nabi, ulée meutangah u langét. Watée meutangah ulée u langét, teuha babah, iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat Nabi geukheun keu geutanyoe. Pakon teucrup lahé Nabi? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ya, neubeudôh Asiah neucok Nabi geutanyoe, syab, neumat Nabi geutanyoe, geubeuet Nabi geutanyoe, geubeuet, beuet, geubeuet, beuet, han teubeuet. Rupanya meukeumat Nabi bak tanoh. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata meunyoe teubeuet, rupanya deuh keumaluan cit. Ya, meunyoe deuh keumaluan, umat hana, neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubungkôh lé Asiah. Syab geubungkôh Nabi tanyoe. Watée lheueh geubungkôh, syab ban geubeuet. Rupanya geukalon teuk muka putéh meujeureulah, jibeudôh cahya, bèe wangi luar biasa. Yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yong masana. Teuh lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Teuh lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé, ka lahé, aneuk miet na meuho. Ayah nyan tapeuék ié keunoe aneuk miet ka lahé. Geupeuék teuk ié, oh ma, bék saboh tima, nyoe geuthat jai darah, nyoe ka teubiet darah batée, siat teuk darah kayée lom. Mang kiban cit sanio peuék. Siram ngon sanio meurumpok aneuk miet, oh, bék kaca keuratindeng. Teuh lahé Nabi hana meulabô ngon darah, nyan ban Nabi tanyoe. Luar biasa Nabi tanyoe. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Binatang hantom jiplueng meurumpok Nabi. Ya, duek gét akai Nabi tanyoe, akhlak Nabi. Teuh meurumpok rusa idong, gusuk-gusuk lé Nabi, peugah haba ngon Nabi jak u laén. Meurumpok singa idong, gusuk-gusuk. Binatang kleuet han iplueng. Itanyoe binatang seuit iplueng. Teuh tawoe tanyoe kaméng igrôp pageue anggô. I kaméng pih ka lheueh teugon kalkulator, tingat kaméng han tagrôp, geupeugrôp lé gobnyan. Leubeh bahaya gobnyan peugrôp ngon tagrôp keudroe. Teuh tagrôp keudroe, aki uyueb, teuh geupeugrôp lé gobnyan, aki wateuh bak empat boh. Nyan ban akai nyoe. Teuh tateumeung peulom kaméng gob, tamita ju tem saboh, taculok ju lé kaméng lam tem. Iplueng kaméng bak saboh nyan, tum lé mupok, i lé atrét, buam lé keudeh. Su kaméng ka mubah. Beureukan su kaméng, mbék, mbék, nyoe kareuna lam tem, peng, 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 peng. Iji kan beda su mi kan? Lagée tanyoe toh geuntot. Lé ija tho kon gét, teuh toh pruk su geuntot. Sitroh lé ija bulut, ka lagée ureuëng lam lang ié. Ah! Rupanya mi meutuah watée geu-useup, geukalon lé Asiah lagak that Nabi geutanyoe, masya Allah. Geucak malaikat, malaikat ka habéh geutreun mandum, geucok Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba, jak peuék lam angkasa lam awan keudeh. Sira geujak peugah bak cicém-cicém teungoh ipo, "Wahai cicém-cicém nyang teungoh ipo, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Maka kana kheun lagu Teungku Mulyadi, "Cicém-cicém yang di terbang, dum binatang di dalam rimba." Ya, kana kan? Meunyoe meunan hinan mandum asai, hinan phon asai uram, hinan phon punca. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba keudeh u laôt, u laôt geuba. Keu jak keumaweng kot. Keu jak manoe, peue cit jak peugah pengumuman bak binatang lam laôt. "Wahai binatang lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumeugom ju i laôt. Nyan seunang até geumbira. Nyoe keuh hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian lat batat kayée batée canggok purée iték angsa. Mandum seunang. Geucok lom Nabi geutanyoe geuba lam uteuen. Jak peugah lom bak pengumuman bak binatang lam uteuen, "Wahai binatang nyang na lam uteuen, lat batat kayèe batèe, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud mandum, sujud mandum. Binatang sujud mandum. Nyang hana sujud dua boh binatang. Bui ngon asèe hana sujud. Laén sujud mandum. Nyang bui ngon asèe nyan dua boh partai, laén partai awaknyan hana sujud. Nyang keujeuet mandum watèe lahé Nabi nyoe, hana mandum ureueng seunang até, ladôm na ureueng nyang beungèh. Neu-eu Wahabi-Wahabi watèe ka lahé Nabi ka beungèh. Ka mulai peuék bak Facebook, ka mulai peuék bak media sosial bahwa Maulid Nabi itu bid'ah, bid'ah, bid'ah. Sabe teuingat keu Maulid Nabi bid'ah. Pakon keu Nabi sagai nyang beungèh? Pakon 17 Agustus hantom ikheun bid'ah? Ndak meudeh sigoe-goe teuh 17 Agustus ka ijak keudéh bak Kapolres, "Pak, Pak, Pak, lakèe meu'ah bèk lam tambet-tambet bendera, Pak. Memperingati 17 Agustus bid'ah." Nyan icakak ju lé awak Kapolda ngon Minimi timbak, du, du, du. Tapi keu Maulud Nabi sagai nyang na meuceukat keu bid'ah. Tapeugah bak jih na bid'ah hasanah, na bid'ah dalalah, na bayu. Nyan jak deungö awaknyan. Teutap bid'ah. Ya, pelaku bid'ah, kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Tantang jih mantong jih hadih nyan, tanyoe ka hék dah pai dayah. Kaya kan? Kullu bid'ah, kullu bid'ah. Kan bid'ah puta nyang bid'ah nyan. Nyan rupanya. Nyang keujeuet ubena binatang sujud, nyang hana sujud bui ngon asèe. Meunyoe meunan teungku luar biasa, mandum meureumpok rahmat gara-gara lahé na. Mudah-mudahan deungon taperingati lahé Nabi malam nyoe, leubeh-leubeh tanyoe ka na lam dayah. Beumeureumpok rahmat, beumeureumpok syafaat singoh bak Nabi di uroe kiamat.